Икки сүрэх туспа кытыллар тапталым остуоруйата. Мэһэйдэри тумнан эйигин сырсан барыахпын тоҕо сиккиэр тыл буотахпын сүрэххэр сипсийиэхпин сүүһүнэн сибэкки бэлэхтиэхпин Биһигирэтинэн утутуохпун Аттаах түүннэргэ ууруохпун Эн түннүккэр сандарыахпын Тоҕо мин ыйдаҥа буотахпын Ким хоруйдуой бу ыйытыктарга Эр киһибин тиийэбин тулуйарга Төһө да ыйтыл да буолбатарбын Өйдө тутула суох таптыырбын Ол эрэн кэтэһэн туран суоҕа Эйигин бүгүн бу кытылга Тохтоманнык олорор көх таптыырбын билэбин тоҕо тэйэн эрэҕин Күннэр бараллар букатын Саныыбын оннук таптал бар Represent нулаҕыс ай ай Represent нулаҕыс ай ай Represent ну Галлери когда был выделены? То тохтаалар иду. Так, я не понял. Я не понял. Я не понял. Давай тогда так. Давай заново. Represent нулаҕыс ай ай Да, это так, Софе меня звать Вся моя знать из туса бэк Я кто нужен тебе сегодня, ты должна знать А что нужно тебе, я готов рассказать Манига Фиеста в этом треке вместе Год за годом выпускаем песни Все еще ищем, как Урбан Раем На цене и в жизни высоко летаем S to the A to the F to the E Пансеша, Фиеста, чиксы не находят места Всем известно, как мы зажигаем, бро Смена на цене, и нам все равно Түүҥҥү куорат уһуктар Халаҥа сулустар Тулабар кэрэ кыргыттар Хараҥаҕа уоттар тыктылар Түүҥҥү куорат уһуктар Халаҥа сулустар Тулабар кэрэ кыргыттар Хараҥаҕа уоттар тыктылар Якуты Энвервилл Флейва Ол кимнээҕин эн билбейва Сейф Түүн ола фиеста Дьээрэ. Дьээрэ күндү доҕоттор, үтүө күнүнэн, үтүө киһиннэн дииртим. Так. Так, үтүө күнүнэн барыгытыгар бүгүн буоллаҕына дьэ үрдээх хайдах эрэ эмискэ баҕайы бу кариеспын эмтэтэн кэллим анестезиялаах дьабын ньыгын ууһум хаҥарбар кумэһэрдии курдук тааһар не так Бүгүн буоллаҕына Фиеста уонна Пансар сүрдээх үчүгэй концерт оҥороору сылдьаллар. Киэһэ буоллаҕына Автодорожная 25 дробь 1 диэн аадырыска клуб V-Staff диэн VR Club диэстим. V-Staff диэн клубка бу маннык аадырын концерт будет маннык уруйайкы концерт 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 будет на Автодорожная 25, как бы дроп 1. Hep клуб V-Stop диэххэ hep бу бу клубун ин эппэттэр дигин hep өлүһүн бу как бы секретная локация. Но но гынан баран бүгүн ничего бүгүн буолла маннык буолуохтаах маны буолла закрепляем и так далее и так далее и так далее hep та Уонна буоллаҕына ханна баарый бу дьоннорбут ырыалара ханна үрэҕэллэр тохтоо. Уонна буоллаҕына так, чааппытыгар киириэххэ түргэн маатык хайдах кыттабын диэбит. Регион здорово! Хайдах кыттаргытын этиэҕим билигин бастаан элбии түһүөхпүт, онтон биирдэ этиэхпит. Хата билбэки ийэ эттэхпитинэ билигин киирэ киирэлэр, хайаан баа буолуохтара. Атым яти хайдах кыттыбытый хайдах да. Пускай мы элбиибит Элбибит туох айыбыт туйбаппын, но там посмотрим. Баҕар ким даҕаны Туох этэй? Улааннык өлбүөхпүт. Баҕар көрүөхпүт. Барыгытыгар дорообо түргэҥҥитий диэбиттэр. Здорово, адское пламя. Онньотон кэбис дьон аҕыйах эрдэҕинэ. Оннук хатаммат. Дьулустаан Матвеев именно дьон элбэҕигэр наоборот оонньуохтаахпыт оччоҕуна биирдэ эрэ быһаарыллар. Ким хоппута, хайдаҕай, иин диэбит курдук. Дорообо токончо уолга билиэттэргин биэт диэбиттэр. Дьэ эрэ эн баар буолаҕын да онно диэбиттэр. Мин баар буолабын онно. Аҥарыыбын сүрэхтиэхтээхпин уонна буоллаҕына Уонна эмиэ урукку ырыабыттан олохпун таптыыбын ыллыырым буолуо скорее всего. Инньэ гынан как-то так, как-то так и живем. Вот. Онотон кыратык туох диэн этиэхпиний, уолаттар ото үрдээҕин бэлэмнээх сылдьаллар. А, мин сотору баҕар барарым буолуо, а, репетициям буолуохтаах, ону так что дьиҥинэ, дьиҥинэ миэхэ репетиция наадата суох эрээри буоллаҕына саҥа ырыабын ханна даҕаны ыллыы иликпин, ол иһин саҥа ырыаны как бы сүрэхтииргэ кыратык более маннык туохтаах соҕустук более серьезныйдык сыһыаныахха наада. Конечно, урукку ырыаларбар куһааннык сыһыаннабын диэппэппин, просто урукку ырыаларбын бэлэбин бу. Билэбин, ну, хаста сүүстэ, хас тыһыынча тыллаан кэллим, так что все там нормально. Но хаҥарыаҕа баар тылларбар буккуллаалыам, хайаалыам, билбэппин. Долгуйуу туһунан эттэххинэ долгуйуу суох, пока что суох, но буоларын саҕана дьэ билбэтим хайда буолар Все-таки хаҥарыаны хайда үрөхтииргэ хайда эрэ эмиэ даҕаны киһим биир хайда эрэ кып-кыратык тугу эрэ долгуйан ылар. Именно буоллаҕына мин салларым диэн буоллаҕына мин тылбын бутуйуохпун сөп. Бэйэм ырыаларбын бэйэм суруйабын гынан баран тоҕо эрэ иһин биир тылбар бутуллабын. Тоҕо оннук эбит буоллар вообще сатаан билбэппин. Ону буоллаҕына аны маннык да гыныахха эбэдьигинэ пока что. Маннык иин да оҕустуктук да. Вот, онон буоллаҕына, онон оннук. Как-то так. Барыта буоллаҕына. Туох диэн этиэххэ эбий? Кимнээх ыллыахтаахтарый? Кимнээх ыллыахтаахтарый? Арба даҕаны. Ким ким ыллыахтааҕый онно? Бэйэм үчүгдүк да билбэппин. Көрүөм эрэ билигин. Бу киһи билбэт. Кимнээх ханна баран иһэрин туох кимнээх ыллыылларын да билбэт. Хэп да. Оннук диэбит курдук. Ханна буоларын боһотурдааҕыта бэйэм биллим. Өссө этэҕэ Так, эт, ким ким ыллар? Сайсары куо баар буолар, һэ? Сайсары куо баар буолар, бастатан туран, Сайсары куону бэккэ диэн билэрги буолуо, хаҥырыйа кыттыбыта, Байбал Хэмиэнэптээх балтылара, Тыымпы, если не ошибаюсь, Тыымпы это, ага. Сөп. Уонна буоллаҕына Косиор Карманов баар буолар, Косиор Кармановы бэккэ диэн билэр буоллахтааххыт, Дайыы Дайыы бөлөх биһитиҥи тэҥҥэ хаҕалаабыта Косиор Карманов. Вот, Косиор, Фиеста миним буоламмыт, ото бэбит туһунан дьиин снимайдаан олору иһин эдэр дьоммут. Вот, онно манна гастрол бөтүн кэрийэн, хайаан, нормальный үчүгэй баатык короче тэҥҥэ сылдьарбыт. Онтон кэлин буоллаҕына хитэ Косиор хите Амма көһөн барбыта, ыал буолбута, Амма көһөн буолбута, онно же үлэлиир этэ. Онтон билигин даже билбэппин, тугунарын атаак Аммаҕа кулупка үлэлии сылдьар диэбиттэрэ. Диэн үлэлии сылдьыбыта. Онтон Отортаата кимиэхэ точно не помню, кимиэхэ дьиппар короче эппитэ Косиор уже клубка үлэлээбэт, тугар атын иһиггэ үлэҕэ үлэлиир үһү эйгэҕэ. Но это не точно, билбэтим. Так что вот. Так, өссө ким бар буолар? Замир бар буолар. За Замиры бэккэ диэн билэргит буолар, эмиэ Замир диэн буоллаҕына лыах диэн ырыаннан биллибитэ, хаамай биллэр ырыата билик. Ыйан бири кинини миэхэҕэ, ханна бары ханнык сибэккигэ диэн ырыа баарбыт Ити ырыаны ити Радивердин ыллаабыта. Ити ити Замир эмиэ землякпыт Болуодьа Болуодьа дикки олорбута быһыылаата да. Кини оннук даже өссө үчүгдүк ханна олорбутун билбэппин. Оттон короче Короче, Замир буоллаҕына землякпыт уонна кини буоллаҕына кини кстати Замир кини буоллаҕына биир интэриэһинэй баар кини кини бастаан өссө туох диэн эппитэ өссө мин тоҕо Зохан якут диэҥҥиний Зохан диэн мин бытты диэбитэ ону хады буолаан хады как так это же я Зохан не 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 это я Зохан не было Она оказывается кини кини мен оннук диэн хос ааттана сылдьыбыт эбит короче Замир бэйэтэ токуйдаабыт или хайдах ту ыйыппыппар тугар диэбитэ не помню короче туох диэбитэ короче мин эмиэ Зохаммын диэбитэ Ону мин эттэҕим дии, мин зохан эн хас сыллаахха зохан буолбуккунуй, мин хас сыллаахха буолбуппунуй диэн. Мин буолла эппитим, оттон били киинэ таххыбытыгар буоллаҕына миигин зохан диир буолбуттара, просто игровой оччого дуота оонньуур этим. Игровой нигим зохан диэн буолбута. Ол онтон зохан диэн буолбута, онтон киниэнэ эмиэ уруккаттан үһү. Короче, биллибэт ким дьиннээх зохан буолара. Замир зохан дуу, Дюсан Чурчанов зохан буолар дуу. Вот это, вот это какой-то вопрос, эпта. Замир киэһэ баар буолар, эмиэ кэлэр, Косиор кэлэр диэтибит, Сайсары кэлэр уонна Инвент баар буолар, Инвенти эмиэ бэккэ диэн билэҕит. Ону кытта буоллаҕына братаннарбыт Сааскы Лукин, Фил уонна Сааскы Лукин, Фил Стас Ноев кэлбэт эбит. Пахай иккиэн эрэ бааллар да. Сааскы Лукин уонна Фил диэн афишаҕа. Ну, значит, Стас Ноев ханна эрэ атын дойдуга баар быһыылаата билигин. Если я ничего не путаю, инньэ гынан иккиэн Хаска Лукиннаах Фил иккиэн кэлэл буолбуттар. Ну, Стас Ноев ыллыырын иһин биир Фил ыллыыра буолуо, скорее всего. Уонна буоллаҕына ким диэни афиша дальше көрөн эбит. Джулстан Чурчанов. Бу билбэп, ото билбэт ырыһытым. Хайалара эбит оллар билбэппин. Исаак, Исаак XS6 диэн баар. Хэп Исаак диэн буоллаҕына бистэ дьыбытым буолугутта табаарыһым. Туох этэ? Отон оннук эле жесткий табаарыһым бутах бу. А так просто били флоу флоу билсиһиннэр дьыбыта. Ол ол онтукабыт оччого ырыһып буотаата, онтон билигин ыллыыр буолаабыт эбит. Оны айастаан ааспыка тугар маннык стори хи көрдөрбүтэ адьаккайын ыллыыр эбит. Короче, тугар маннык брутальный имбаатык ыллыыр, короче. Да как-то так диэбит курдук. Онно буоллаҕына биллэн турар, соответственно, флоу бар буолар. Ага, флоу, флоута хуох ханнык да концерт билиҥҥи үйэҕэ хатаммат, флоу хуох буоллаҕына концерт буолбат. Флоуттан ыйпыта флоу баргын да. А бүгүн хуохпун. Оччо бүгүн концерт буолбат диэбит курдук. Ол иһин флоу бүгүн именно бириэмэлээҕин иһин флоу бар буолан мансаж уонна фиеста сольниктары буолар. Оннук гынан флоуга мактал. Шуккалыыбын, шуккалыыбын. Оннотон Ыытааччылар буинстар, кстати, они, кстати, кинилэр эмиэ стримердар. Вот, буинстары билэҕит, вайнердардаахтар, уонна буолаанас Илья, Илья Красноярский иин холобура, Мэхээлэ иин. Инньэ гынан буинстарга буоллаҕына, буинстарга YouTube каналлаахтар, буинс диэн буинс аха, чит хитин диэн үчүгэй баа биэриилээхтэр, рубрикалаахтар. Онон подпискалнаарын, хоторо-хоторо стримҥэ таххаллар, уолта үрдэ бэһилэйдик ыыталлар. В общем, все на высоте. Оны бітті. Ким так, ол аты қас киһи кэлэри. Сайсары, Косиор, Замир, Инвент, Хаска Лукин Нафил, Мин, Исаак, Флоу, буойуннар ыллаабаттара буо да? Ыллаабаттара буолла, скорее всего. Аҕыс. Аҕыс ырыһыттар эбит, уонна буоллаҕына, и это Уоннаттан пансаштаах фиеста бээлэрэ кэлэллэрин кэлбэттэрин билбэппин. Баар отой даҕаны кэлбэппит диэн туран кэлиэхтэрэ. Ээ, биһиги элбэппит. Оттон эһиини уох хата концерттыыбыт. Ээ, уох билбэппит. Биһи покойуохпут. Биһи туохтуох. Ырыа записьтан бардыбыт. Манна кэлбэттэрэ буолу. А, так, а, туох диэххэ би? Так, чааппар киириэххэ модердергар модердергар түҥэтэн кэбис диэбит. Евгений Еремеев. Евгений Еремеев размечтался человек, он даже не в городе, эпте. Миннеге олорорун Сыбысыминнан надо юлить, дорогой мой человек. Ай бу туох үчүй бар этэй. Ах, аннады. Акары аман бэйэн ырыан хобба хети ютубка хоббан турар ол иһин Тысяча извинений за мое творчество. Тоқтара маны кыныхкара. Я вот то фиеста бар ди. Турдун оччоно. Так, мин буоллаҕына тугу кэпсиэхтээхпин уонна билигин дэлби кэпсиэм уолтарга. Элбэҕи кэпсиирим элбэх буолуохтаах, көрөрбүт элбэх буолуохтаах. Так, эн баар буолаҕын да диэн аахпытым, дорообо, дьон бары үлэлии сылдьаллар көрбөттөрө буолуо диэбиттэр. Дьон бары аатан көрбөт дьоннор көрбөттөр, көрөр дьоннор көрөллөр. Дьон аҕай аҕай эйиэхэ үчүгэй буоллааттан наоборот хэп. Хас киһи баар буоллаҕына оонньуу хаҕалынарый диэбиттэр. Анна Каратаева. Хайдах гынарым эбит ол. Мин дьигинэ түөттэн оонньотоор гынабын хэп. Түөттэн оонньот оонньоторум ордук буолуо. Или буоллаҕына хайдах гыммытыттан в конце түөккэ оонньотор ордук буолуо дии саныыбын. Хайдах эрэ мин санаабына. Оннук ордук буолуо да. Процесс уһулаҕын дуо оһуобай буолуо этэ. Процесс устубаппын. Ааска таак устубутум. Процеһы уһулар эмиэ дьикти баҕай диэбиттэрэ. Тоҕо диэтэххинэ дьон инник интернет тэтимигэр эн концерты буоллаҕына көрдөр да көрдөр буоллаххына дьоннор уже кэлин концертка барбат буолаллар. А да интернеккэ да көрүөм дии. Зохан баран устуу онтон көрүөх. Какая разница инде Разница большая, но есть такие люди, которые маннык атан телевизорынан да көрүөхпүт инде курдук. Холобура, а мин барбаппыт деген холмуска. НБК туохха көстүө дии. НБК-га по телевизору там посмотрим диэбит курдук. Ол иһин инник инник буолбатын курдук онну маны уһултабат. Но саҥа ырыабын ылыырбын скорее всего киминэн кими эрэ баран уһултарарым буолуо. Это наатах мин табаарыстарым баар буоллар уһултараха тыахпын наада. Уонна хаҥа ырыабын хотя бы YouTube каналбар угуохпун наада. Тэ үчүгэйдик ыллаатахпына, конечно. Куһааннык ыллаатахпына эн э уох укпат энибин диэн курдук буолара буола. Көрүөхпүт. Туустаах уннан индербэһэй ганыахпыт. Дьон бар. Так, всем привет, Таня Жанчикова. Привет, процесс уһулагын аахтыбыт. Били Чаплин киэнин курдук диэбиттэр. Өйдөөтүм, аха. Кыайарым буоллар, оҕо сааспын саныы таарыйа сылдьыам этэ диэбит. Аха. Тоҥ Эрхан барда диэбиттэр. Кими Тоҥ Эрхан барда диэн билбэтим. Что надо, чтобы выиграть билет? Билет туһунан хайдах гынарбыт эбит буолла? Хайдах гыныахпытын эбий? Короче, маннык гынаар гынабын. Влог уһулбаппын туох Исаак Ньютон албыннаама диэбиттэр атыыларын баран эйиэхэ донаттыам этэ ахай уһулбаккын дуо интернеккэ көрдөр көрдөр көрөрдөөҕөр живой ордук курдук аха уох уһуллубат влог уһуллубат доҕоттор так бу что за реклама что за реклама что за реклама аны буолла ханна баарый Рейдер бөтүө тугу маннык гыныахпыт тугу этэй Тугу маннык гыныахпыт? Оонньуубутун буоллаҕына түөрт чааска хайдах оонньотуохха сөп буолуой да? Мин санаабар буоллаҕына туох диэн баар дии. Инстаграмҥа Зохан Якут каналбар туох таһаарыаҕым? Пост таһаарыаҕым, хэп? Даже билигин таһаарайыкка. Хэп? Ону буоллаҕына маннык урут бии туох баар этэ? Туох маннык туох диэххэ сөбүй? Тохтоо эрэ, биллэриэм. Маннык гыныаҕым. Короче, пост таһаарыаҕым, хэп? Или бэйэм каналбар, или Зохан Якутка. Уонна буоллаҕына ол постка ол постка эһиги буоллаҕына туоххутун суруйаҕыт. Биирдии киһи биирдии шанска тим биэрэр бэбэт тоҕо диэтэххинэ там читается по по аккаунтам. Ону били дьоннор шансым өлбүө диэннэр уон иин дөбү фулуттаа фулуттаа буолар. Ону хатааман бириэмэҕитин бараайыккаҕыт. Та бириэмэлээх буоллаххытына оннук гынаарын, но это вам ничего не дает. Хэп. Ону эһиги буоллаҕына Ютубка баар ааккытын или Ютубка баар никкытын, а ровно Ютубкутун курдук ондукаатын суруйаҕыт, ол онтон буоллаҕына биһиэхэ буоллаҕына туох диэн генератор случайных чисел диэн баар да? Генератор случайных чисел булуохпут. А, тохто, генератор буотах. Тугунан онньотоллор этэй? Умна астим. Так, тугун онньотооччулар, били специальная прога же была, маннык. Это генератор случайно чисел диэххэ онно баар буолуохтаах. Омуктууну генератор случайных случайных чисел. Ага. Рандстав буолбатах. А, бу чыһылаларынан бытта. Бу чыһылынан кыннахпытына бу бутуллаалыкпыт. Лиза on air. Бу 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 манан хайыхтаахпыт. Бу той чокка хэп. Я сейчас вам маннык гыныам. А бэбин кыччатыам. Хэп балла этим маннык улахан маат турбах боллам. Андар бэм кан сеттаргым киһи туттан турабым быһалаах Бэбитин кырдык маннык кыччатыахха. О, донат кэллэ. Михаля, красавчик! Один репост, два лайк, три коммента норпостку на ЛБ кикеру. Так, блин, ааҕыам эрэ. О, чокка барыа. Улаатынарыгар буолар. Дьахтар бастакы репост, иккис лайк, үһүс коммент оҥор, посткун элбэх киһи көрүө. Репост, а, не-не-не-не, туох-туохтаахпыт, махтал Михаил, но репост оҥотторбаппын, тоҕо диэтэххинэ репоста. Репост эрэйдээх баа Э, хотя репостаатыннар дьигинэ. Тохтоор, фестлаахха дьигинэ реклама буолла дии. Хайдах оҥотторук хэп буолар? Репосты хайдах оҥороллор Таҥ-таҥ-таҥ. О, мин дьигинэ түргэн алтын оҥорор гынам. Манныктан пап ыллым, биэрдим. Давай. Все, доволен, да? Уонна буллаҕына кыайбыт дьоннору списокка киллэрэбит, ааттарын списокка киллэрэбин, миэхэ биллиэхтэрэ. Мин суруйуоҕум, кинилэри кэпсэтиэҕим, кыайыылаахтары. Оны ааттарын буоллаҕына этэллэр, ону мин списокка киллэрэбин, ону онон тиийэн тиийэн кэлэллэр. Ата специальный өссө маннык туохтуоҕум, кодтуоҕум. Код туох диэн буоларый? Промокод. Айка да. Онно буолла кассекка тиийэҥҥит тиийэҥҥит буоллаҕына промокод зохан якут диэтэххитинэ билиэккит сыаната баары уоҕа икки кой буолар иин диин. Дьаабыт. Ону буолбат. Билиэт сыаната так биирдии тыһыынча доҕоттор. Ол аата биһиги билигин икки тыһыынчаны розыгрыштатар эппит. Ол иһин лайкытын баттаан, бука баһаалыста. Бу маны буоллаҕына миэхэ дьигинэ туох да туһата суох. Просто мин бэйэм бу маннык бэйэм ис санаабыттан эһиэхэ билиэт түҥэтээрибин. Оонньоттум. Онон так что меня тоже поддержите там за мою идейку, так сказать. Эмискэ баҕайы бу кэлэн хиппинаа токуйдаатым. Токуйдаабатаҕым это буолла стрим да буолуо это. А, кимнээҕэр арытта бараныахтара бу икки киһи да буоллар. Икки киһи даҕаны тон абыраналлар бу хата босхо концерт көрдүбүттэннэр. Үчүгэй дии. Аат ырааппытын ал түөрт чааска диэбит. Оттон оннук аха ыраах оҕус буоллун. Хайдах гыныххыный мин эмиэ баар буолуоҕум дьоннор быыстарыгар олоруоҕум приветтэ тиэрдээр дуохан. Хорошо. Тоқтар регион манна Дьокуускайга бааргын что ли? Ты же это Лиза on Air диэбиттэр бары хэп аха Лиза on Air генератор случайных чисел ага рандомайзер Лиза on Air Донатынан оонньот аукцион оҥор. Э, һо донатынан хайаабаппыт именно дьоннор кыйыктарын надо. Абааһы мин кыттыбаппын репостаах диэбиттэр условия хайдаҕый дорообо хайдах оонньотоон саҥа киирдим диэбиттэр Александр Яковлев туох туохпут давайте тогда без репоста я просто маннык хайыам билигин маннык гынааһын уонна оонньотор кэммэр оонньуур дьоннор стримҥэ баар буолуохтарын наада ону өйдөөн иһит истиҥ оонньуур киһи холобура һүүрбүт киһи Если кини һүүйэр, онтон стримҥа мин кинигэ хуруй диэтэхпинэ, хуруйбатаҕына, ол аата ол он человек стримҥа сыһыана суох киһи диэн. Ол аата биһиги каналбытыгар сыһыана суох киһи, просто кини пост аттыгар билиниигин суруйуоҕа уонна просто типа бэппин диэн масотойон араара стримҥа баар буолбат. Инньэ гынан стримҥа эбэһээт баар буоларгыт булгуччулаах стримҥа суох дьоннор ыраазыппын атын киһини талабыт сразу моментально. Так что никаких там поблажек и так далее, и так далее. Кэлин айдаан туох да таххыбатын курдук ыраас эрдэттэ хэрэтэһэбин, инньэ гынан онлайҥҥа, стримҥа баар буоларгыт булгуччулаах. Онон просто пост анныгар хоруйдум, бүттэ уонна араардым сотойбун уонна стримҥа вообще даром да наадыйбаппын. Дии буолаххытына баһааста стрима арааран олороорун, но вы һүйүөххүт билеты, но билета вы не получите. Просто вот так вот. Онон онлайн баар буоларгыт булгуччулаах. Не надо юлить, дорогие друзья. Как-то так. Биир суруйбут бэйэ төрөөбүт күнүм буолбут булума була оччоҕо босхо киириэхпин сөп дуу диэбит. Суох буолла хадда оннук. Хас киһи төрөөбүт күнү ууту Булан ыйыталлар а. Ол фиесталаах туоххана диэхтэр ол диэн так и так бэйэтэ иһин биир кыракый кулуп буолуо дии онно. Өссө дьоннор батыахтара биллибэтэ, понимаете? Не то, что там мин төрөөбүт күнүм босхо киирэбин диир. Обычно кинилэргэ ныргы даже бил чаапылыҥҥа бил таһ дьоҥор бутугар баппатахтара дии дьоннор вообще баппатахтара конкретно баппатахтара ол иһин ол иһин буоллаҕына аана хабаас биттэр лэһэргэччи Хабаас биттэр уонна той кими да таһаарбаттар да киллэрбэттэр даҕаны. Все. Дальше проходит. Дьонно кэлэллэр, хаччылаах кэлэллэр, уонна хатаан киир кыахтары суох. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ баппаттар. Онон бүгүн эмиэ оннук же буолаалыан сөп. Ол иһин буоллаҕына, кэлэр дьоннор эрдэйин кэлиэххитин наада. Концерт аҕыстан саҕаланар дуу или хайдах дуу билбэтим, хастан эбитэ буоллар. Точно хастан саҕаланарын билигин ыйытыахпыт. Вот. Онтон этиэхтэр онно сөп. А, мафия. 1000 рублей. Ага, ага. Мин айылҕаска үйдэхпэ явно поставы дииллэр бу, а диэбит регион. Оннук диэбэттэр бу. Мы же тут все видим, как бы. Так, оччоҕуна мин туохтуом. Билигин сразу. Билигин пост таһарыам, хэп. Өссө биирдэ ханатан этиэм баргытыгар. Билигин пост таһарыам туохха. Туох диэххэ ханна таарабыный? Давай Зохан Якутка уруйуохха. Тоҕо диэххинэ наатах таһаардахпытына личный дьонно кыттыс буолуохтара. Зохан Якут туох диэххэ эбий? Инстаграмҥа манна подпискаҕыт баар буолуон наада. Зохан Якут. Отонна открытай подписката да суох. Киириэххитин сөп. Онно буоллаҕына билигин пост саайым сөп. Онно буоллаҕына өйдөөн кэбиһин. Иккитэ иһин хуруйа тааман ол туһалаабат маннык гынабыт розыгрыш розыгрыш два билета розыгрыш два билета диэм два билета чэ кылгастык уруйахха уһуннук розыгрыш два билета на концерт диэххэ на концерт на концерт те кто участвует должны быть строго в онлайне во время во время Во время в онлайне... А, о время бакан. Во. Во время... Те, кто участвует, должны быть строго в онлайне во время розыгрыша. Эп, диэххэ эп. Онно буолла маннык диэбит. Тут, тут пишем, туох диэххэ тут пишем имена на Ютубе диэххэ. Ютуб. Тоҕо диэтэххинэ, тоҕо диэтэххинэ ханнар киһи сүүйүөҕэ, онтон мо Ютубка хменнан ол киһи буолла, ми Ютубка ити киһи диэммин хменнан ылаһатыахтара. Ол иһин буоллаҕына эбэһээт, манна буоллаҕына пост анныгар эбэһээт туоххутун суруйаҕыт. Именно туоххутун. Туоххутун диэн буоларый. Пост анныгар пост анныгар буоллаҕына бу Ютубка хайдах жааттааххытый ону суруйаҕыт. Өйдүгүт? Чтобы все было чики-пики. Тут пишем имена на Ютубе. ОБЗ. Эп, ону маны плюс инди хуруйбаккыт. Уонна буоллаҕына туох диэххэ хэби Всем удачи диэххэ тугун эми эттээт. Онтон быһаарыахпыт буолла дии. Чэ таһаардым, пост таһаардым, под постом манна буоллаҕына инстаграмҥа киирэҥҥит Зохан Якут ити суруйдум, Зохан Якут киирин. Онно буоллаҕына под этим постом YouTube Ютубка баар ааккытын суруйаҕыт. Холобура, Евгений Еремеев, пишешь Евгений Еремеев. Регион, например, бу манны 14 регион гейминг диэн суруйаҕын. Холобура, шок буоллаҕына, ани Инстаграмҥа шок диэн диэн буотаҕын буолуо. Просто онно буоллаҕына шок диэн суруйаҕын. Холобура, өссө QB Play холобура Инстаграмын аккаунун баар Александр Александр Матвеев индиэн буолуон дии холобура. Ону Александр Матвеев, ону уһуруйаҕын QB Play. Вот. Никытын суруйаат. Инстаграм барларын пали гынар эбиккин диэбиттэр. Оттон бу бу пост туруллар. Оттон если пали гыннаттары кытын баҕарбат буоллаххытына отто кыттыбаккыт бу. Всем удачи, диэбит курдук. Если вы боитесь а, палить свой аккаунт, то не надо играть. Мы никого не призываем э, поиграть, так что бу холбора хуруйдулар. А, биһиэхэ хуруйда ким хуруйда? Василий Егоров, а, Никон холбора Никон Васильев ханна баары? Манна ханнар баар хэп көрөн олорор хэп. Бу хуруйдулар фотобработкин баар, джитсу баар, тыырды Олег Иннокентьев, Сайдам, Василий Егоров, ага. Бу маннык курдук, бу уже холбора хас хэтте киһи. Бүттэ оны бэһэттэ киһи билигин оонньотобут. Тоҕо түргэнэй диэбит курдук да. Закрытай буоллаҕа диэбит. Закрытай страницаҕытын открытай гынаргыт булгуччулаах тоҕо диэтэххинэ тоҕо диэтэххитинэ страницаҕытын открытай гыныххытына тоҕо диэххэ мин суруйуом диэн тон эһиэхэ. Как же я буду с вами связаться? Или закрытай гем хуруллар ду. Да бэҕэп били. Репост иин наадата доҕоттор. Просто кыттаҕыт оннуттан оннуттан онон оннук диэбит курдук как бы так так дьэ билигин онтон буоллаҕына уолаттарбыт а короче модератордар күндү доҕоттор чаттар туохтуу олороорун дьоннорго буоллаҕына кэпсии олороорун хайдах ханна кыттарбытын Хайдах уруйуохха эбит да? Ма манна уруйуохха доктор. Так, смотрим на их творение, YouTube и так далее. Доктор манна. В описании стрима уруйуохха хэп. Это хуаха, ту быһаарыахпыт дии тылбытынан. Лиза он билигин буоллаҕына үөрэтиэхпитин наада. Хайдах үөрэтэрбит эбит оҕолор дьэ билбэппин. Хайдах гыналлар да, например, пробная версия оҥоруохха эрэ мин Мин буоллаҕына захват экрана көрдөрүөм билигин эһиэхэ. Захват экрана мы берем, берем. Нормально все, нормально все. Все, все видите, да? Все видите. Все нормально, все нормально, офигенно. Так, бу кэллэ Көстөр да? Доктор, бэбер көстүбэт буолаалла. Бу кимнээҕий? Та бу ким ыллыырый? Тоҕо Фиеста Пансаж Дьулустаан диэҥҥэ баарый? Кимий бу ваша? Спонсаж маннык ыллаабат тохтор тугу Тоҕо нефтем биһиэ киллэрэ сүттэри Биир сборник Кини санаатын салай. Дьаабы. Так, көстөр да. Так, көрүөххэ билиим маннык гына. Э, Вася нефти ким ити? Что за, что за дела? А, барыта көстөн турар эбит. Ха-ха-ха-ха. Давайте смотрим немножечко кыртык аралдьыахха, уолтар выступайдыылларыттан көрүөххэ, кыратык туу көрүөххэ эби. Клиптарын да көрүөхпүт, ону маны көрүөххэ, та-та-та-та-та-та. Бу тугуй да? Репрезент просто да? Кэрэчээнэ та-таҥ-таҥ-таҥ-таҥ. Айка даҕаны. Саха next people көрүөххэр уол уолтур баша эдэр сылдьан Бу Стас Ноев, если кто не знает. О, качество жаба битти. Үтө күннэн күндү көрөөччүлэр, Саха сир олохтоохторун ытык-мааны ыалдьыттара Саха Next People биэрбитигэр бүгүн бу пансаж тиийэн кэллэ. Уолбутун кытта билигин билсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Кини тугу ыллыырый, тугу туойарый уонна хайдах туох олохтооҕун бу эдэр ыччат туһунан билиэхпит. Дьэ, кэпсэ. Бэн этэргэ дылы кыыс дьиэттэн тахыбаккаан эрэ олороҥҥун көр, ааппын, сааспын хатта сылдьарбын ыйытыахпыт дии. Бэйэм булааны кытта кэпсээр ити пансаж диэн ханта кэлбит аатый, хайда ити хос аат баар буолбутай. Антон Пансаж дьиҥинэн бастаан ник курдук Тохтонор, тохтонор, инста подпискабын принимай, да, топ комментарий ограничен диир. Комментарий ограничен, да. Тохтор билин уларытыам эрэ чоҕуна. Пахай, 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 пахай. Я что-то сделал не так. Тохтор маны комментарий сонуктар эппит Аата бу киһибит оонньор оҕус бу манна. Оҥостонон бу маннык туох диэн Инстаграм диэннэрин кырдык үчүгдүк билбэппит. Конфиденциальность, закрытый аккаунт, ограничение. Ограничение выключено диэн хэп. Комментарии ваши подписчики диэн ди. А. Разрешить комментарии а, люди на тех, на которых вы ваши все диэххэ. Комментарии уларыттым. Ага, спасибо. Э, спасибо. Карыла. Спасибо диилером тахта. Комментарий бартын все диэтим. Куруйуккутун сеп бары. Упоминание упоминание все история, истории не надо, вот этого вот не надо, вот это вот не надо. Все, еще и буолла доҕотто. Куруйуҥ ити хаҥаттан хоктаабыт дьоннор ити мантан кыратык кыратык көрө олоруом. Так, чаппытыгар өссө киириэххэ ити суруйдум. Аха, аха, подпискаланнахтарына коммент хаал хааллалар. Хаалларар, аха. Обнови гының оччоҕо кэлэр диэбиттэр, подписка уонна хуруй коммент махта хаалларар. Үчүгэй буолла бытта, үчүгэй буолла бытта. Вопросов больше нету, да? Вопросов больше у нас нету, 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 нету. Билигин буоллаҕына кыратык ону тохто бу дьоннор Оскуола үөрэнээдьэн информатика атыгар электронный почта арыйарга улаана учталбыт задание өрөблө. Аны улаанатын Саша инне хордохна, конечно, Россия элбэх киһи бар бу. Оны улаанатын фамилия онна атын бастакы үс букваларын ылан баран пансашный тахута онус класска Баҕар кимде хорохтор өйдөбөттөр болу. Тоҕо пансаш диэнин баар бааллар буолубут этээһин просто ити этте ди Пономарев Александр диэн хэп ол иһин буоллаҕына Понсаш диэн Пономарев диэнтэн буоллаҕына Пон диэнэ үс буквата уонна Саш диэнэ Саша диэнтэн Саш диэнэ Понсаш Понсеш короче үчүгэй баат токуйдаабыт бу аат үчүгэй баҕайы вообще Понсашка улахан респект за такой үчүгэй баҕа ону оччоҕуна мин холобура Мин пансаж буоллаҕына, Пономарев Хаска пансаж буолар буоллаҕына, мин холобура чуржул диэн буолам. Айкада туа дьакада. Жулчур. Эйин диэбит курдук холобура. Онтон фиестаны холобура буоллаҕына Владимир Семенов диэн. Сим диэн Власим диэн буолар эбит. Власим. Владимир Семенов. Власим. Симвла. Дьаабы. А так, короче, хааскаҕар барар. Жултуур инен. Ыра. Ол иһин оннук, онон оннук. Бастараннык айыллыыта диэх. Пансаж Mail.ru диэки кытта. Сабанта те бэм булана хата жаны. Бэм де. Бэм булана Чурапчы улууһун Чурапчы роддомугар тыһынча 987 сыллаахха Чурапчы роддомугар атын сиргэ төрөөбөтөх өйдөөн истиҥ Чурапчы роддомугар төрөөбүт. Эпта. Массыынаҕа имуотах Чурапчы барга Бэйэн хантаха дьааны ханна төрөөбүккүнүй? Мен буоллаҕа ити Чурапчы буоллаҕына Чурапчыга роддом баар, ол онно төрөөбүтүм. Кабинекка Чурапчы төрөөбүтүм да диэххэ баар үһү, уол Чурапчы роддомугар төрөөбүт эбит. Уточняет точный человек. Чыппараҕа улаатан бараммын билигин бу Саха государственнай университетыгар төрдүс курсу бүтэрдим быһылаах. Манна үөрэнэҕэ. Онно онно. Кэфеҥҥэ ерин. Тэбли онно тиийэр нибити. Аа тиийэр. Олохолуон онон кулларын тэпсэн Эрэй эйгэтин эркиннэрин элэтэн Кэлимэн үктэлгэр аҥын арыйан Биртэн бир үрдэли дабайан Биһиги үлэлээбит тыл кэриҥэ курдук буолла. Бу кэлэр ыйга хыл буолуохтаах уонна оттон аан бастакынан оттон түүн ырыата диэн ырыаны оҥорбуппут ол курдук оттон бэйэм тылларым Манна вообще музыкатыгар Эдэрим бар. Иһиттэрэн бирке алтыһан сүүрэн-көтөн үлэлиир хамныыр буолбут уонна боруобаҕа диэн тыһыынча тугу саһарбыппыт штуканы ол курдук оттон оттон барыта бүттэ диэххэ этэҥҥэ дьоннор бары оттон хиҥэрэн эһэргээн атылаһаллар барда онно түүн уонна мин диэн уопсанан бу бу альбомҥа ыкса түүҥҥэ сыһыаннаах оҕус ырыалар киирдилэр онон түүн уонна мин диэн ааттаах суоллаах буолбут бэйэ-бэйэбитин отто үчүгэйдик өйдөһөбүт холобура пансаж үчүгэйдик матыыбы хуруйан таһаарар сейф музыканы мин тыллар онон үбүт санаабыт барыта биир онон түргэнник үлэлээн таһаарабыт оннуттан үлэбит да иһин хаачыстыбалаах оҕус курдук таххан кэлэр хаҥа дьыл иннинэ таһаарар былааннаахпыт альбому пансаж альбомун ол курдук туоҕа барыта бэлэм сытар материала Төрүм тылларын үксүн, үксүн да буолбата бартын бэйэм хуруйабын, онон оттон бэйэм эдэр киһи оттон иһин мунаарар уонна ыарырҕатар өттүлэрбин Виктор Иванович Хон омукуолугар баран редакциялаттарабын аҕыйах уонна сыыс тыллары. Ханна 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 ол тохтор ханна редакциялатабын? Хон мунаарар уонна ыарырҕатар өттүлэрбин Виктор Иванович Хон омукуолугар баран редакциялаттарабын аҕыйах уонна сыыс тыллары. Былаан быһыытынан Иван ким эрэ ким эрэ диэтэ дии. Сыыс тылларыгар ытык көннөттөрөбүн диэбитти. Бу ыраатта, бу урукку урукку туох. Бу хас сыллаахха буолуой 2018. Э, наһаа ырааппата үс сыллаат. Э, икки тохтоо биин ханнык ылый? Бу ханнык хүлбэ биир бит. Сылын билбэт да Хүлбэ биир. Үс сыллаахта что ли? А, бу просто үс сыллаахта таһаардахтара дии. Атаа гынама. Үс сыллаахта болуочу маннык этэ что ли? Үс сыллаабыта бу, то точно. Просто кэнникиннэн таһаардахтара видеоны. Бу биэс иин сыл хас эбит буоллар болуочу бэйэтэ көрөр дуо ду. Пансаж альбомун таһаарыахтаахпыт, ол кэннэ өссө Кассиор Карманов альбому үрэллиэхтээхпит, онон А, Виктор Хон. А, сеп сеп сеп. А. Былаан элбэх уонна ону эмиэ турдуу А, бурукку 2011 бу, 2018 диэн буотах бу. Виктор Хон диэн. Аха, Виктор Хону Виктор Иванович Хону билэбин мин. Хаһан эрэ бистэ сылдьыбыттаахпын. Ону хайҕаабыта, Нария диэн ырыабын сөбүлээбитэ. Үчүгэй баайбыт диэбитэ, гитаранан улаан иһитиннэрбитим. Молодец, мелодията иһин отой чуоккай диэбитэ, ырыатыгар барар диэбитэ. Конечно, тылларым боростуой, мин наһаа тылларга охто сатаабаппын. Меним бile руки верховскай, эпта, стилим. Кэллиҥ бардыҥ ыллым. Аҕал диэбит курдук. Боростуой, всем понятно. Доступные всем слова. Оннук буоллаҕына киһи өйүгэр хатанарыгар туох үчүгэй буолар холобура. Та мин оннук стиллаахпын. Я люблю простоту, простоту и порядок. А уустаан аһары уустаан ураннаан хайаатахпына ырыам ис хоһооно хүтэ аалар курдук хайдаара. Бэппин кому как, но туох диэххэ Үчүгэй улуу хоһоонньу диэн буотахпын, атаак ырыаларбын бэйэм айабын, но миэним просто ханаабын мысльлэр буһуруйаам и все песня готова. Презентация уурахтаахпыт. Ол курдуктан бириэмэ бар буолла интернет альбом таһарар былаан бар. Бэйэм кэтэхтэн юрфакка үөрэнэбин. Киирэн тахсыар диэри Эйигин көрөн сүрэхпин ирэрэбин Эн хамсаныыгын үөрэ Эһиги көрөҕүт Сахан Ex People биэриини эһигини кытта буолла Фиеста ол эбэтэр түүн уола. Рустам Хон диэн бары билэргит буолуо. Эн билэҕин. Чеппарачыта билэ Кинини кытта бу оскуоланы бүтэрэн баран гастролларга бииргэ үлэлэһэн, сылдьан хайаан, оннотун былырыын оруобуна баччаларга август августка таптыыбын диэн ырыаны ити записьтаабыппыт. Оннотон Тоқтар мен билин кэлиэмэ Саша түгэматык. Пономарев диэбэккэ холобура Пансаш диэн аатын хоруйан радио биэрээс. Оннотон инник уже. Инник баран хаалбыт. Уже. Аты дьахалар айар үлээр эн ким көмөлөһөрүй эйэхэ? Айар үлэбэргэ. Айар үлэбэр булаана көмөлөһөөччү дьиҥинэн бааллар элбэхтэр. Өйүүр дьоннорун. Тоҕо кон убайым буолла. Убайым буолла. Онтон секунда холор өйүүр көмөлөһөллөрүй. Тын сейф диэн уолу бара билэрбит буолу. Фиеста, омук уола. Пансаш диэн Саша Э, буолар бит. быраатын курдук киһи. Омук уола. Төрдө чыаппара Бу адьакка хоһонньут, ынырык бөх хоһонно. Барсы конкретно. Эйгэтигэр киирбитин кэннэ дьэ билсэн үчүгэйдик. Көрү бу. Манна былырыын кыһын мин кыра дьиэбэр студия күдүктэринэн кыстаабыттара. Өссө көдьөһөннөр кинилэргэ студиятыгар Сашаҕа Дьулусхан диэн аатын иҥэрбитим онтон. Фиеста диэн буолан бүппүтэ буотах да диэн буотах буолан бүппэттэр. Просто хас да образтаах. Киниэхэ буоллаҕына фиеста диэн это когда он выступал миин кытта пансааһы кытта. Онтон буоллаҕына амычча диэн буоллаҕына кини били сольнай атын маннык атын хайысханы. Кини холобура айылҕатын, дойдутугар ханаатын туойара туойара амычча диэн буолар холобура. Онтон урукку урукку концерттарыгар иин көстө даҕаны холобура урукку ырыаларын ыллыыр буоллаҕына иһин биир фиеста диэн буолар. Ол аата холобура мин туох диэххэ сөп. Холобура мин буоллаҕына концертка бардахпына Дьулустаан Чурчанов буолаалыбын, онтон Ютубка киирдэхпинэ буолла мин Зохан Якут буолаалыбын. Ол курдук. Инньэ гынан холобура бээлэрэ били били туспа образтар. Амычча туһунан киһи, холобура типа, онтон фиеста эмиэ туһунан киһи. Вот, как-то так. Өссө ким диэн Тоқтар, икки арааттаах буота этэ. Ким диэн Фиеста мычча түүн уола, э? Түүн уола буола сылдьыбыта. Онно туох диэн этэ өстө? Хайдах этэй умнаастым. Өссө киһи ааттааты да? Утуйан турда аатын уларыта сылдьар киһи. Аах, туох Айыката бөдөбүт. Уларын хаттах иҥэрэ туохтаан эрэллэрэ буолла билбэтим. А, бэйэ дьоно диэн бар, бэйэ дьоно диэн ити аата буоллаана типа группа. Пансар фиеста, уонна онно же ким сейф киирэрэ буолла. Ити сейф ынырыктык хайаабыта. Ити урукку музыкаларын барытын холбора сейф оҥорбут эди. Ити сейф холбора уопсайынан ити болужалаах ити Ити Болуодьа ханна эрэ эппитэ сөп, Болуодьа ааспыкка ким ким ханна эрэ эппитэ короче маннык туох диэн. Уопсайынан ити сейф диэн маннык диэн ыныктык махтанар этэ. Ону санаатахха холобура кырдьык сейф адьаххайын холобура музыка чааһыгар ынырыктык холобура сейф ынырык элбэх киһи. Дьиннээх үчүгэй продюсер диэн холобура сейф быһыылаах. Атаак бэйэтин продюсербын да диэммэт буола. Үдэ боростуой баа киһи. Ата ити Джиданы холобура эмиэ сейф таһаарбыта холобура. Без музык, без музыки сейф сейфа сейф кытта Джидул испэтэҕэ эбитэ буоллар Джида эмиэ таккыта гынан баран наһаа инник крутой баҕайы үчүгэй баатаһамҥа буолбакка арыычча туох оҕус буолуо этэ уровена хин стабильнай нормальный оҕус буолуо этэ ону сейф үлэлэрэ ынырык үчүгэйдэр ити хиттэртэн хиттэрэ холобура музыкаларын сейф айтылыр дии олор пансажтаах фиесталааҕа эмиэ Олора сейф иин ити аҥаардас ити ити репрезент и музыкалары жесткой дии холор. Инньэ гынан сейф вот это живая ходячая легенда. Вот. Жесткий человек. Биэс сылтан элбэх уруйан. Күһүн бастакы хаар түспүтэ. Ол хаар миэхэ дьэ хоһооно аҕалла дии саныыбын. Ол улахан хаар түһүөҕүттэн ыла алтынньы 13 күнүттэн тохтолоһо хоруйан барбытым. Омук уола диэн ыраата барбаккабын мин оҕо эрдэхпиттэн ийэбит кэриэй омук киһитэ буолла. Күсэҥҥэ. Күсэҥҥэ үөрэнэ. Так, ча атын атыннык атын туохтарга баран иһиэххэ. Таптал лугун икки тыһыынча бастыгы чааһа. Э, мин иим баар буолла да манна. В движении можно испытать что-то совершенно Таптал лугунун бары билээппитте. Дьиннээх туох дьиннээх пансаштар диир да. Бар, бар, аа, дьиннээх пансаштар. Хымые пансаштар баалар да. Э, пин Кинг-Конг диир туох диир туох диирий? Э, э, дьиҥнээх пансаштар, э, Кинг-Конг, пинг-понг диир туох диир Тугу этэр? Кыра кыспы баар. Дьила пансаштар э ким пон пуна. Тоҕо О, уол турар бытты. О, уол турар бытты. Мин турабын ди, көрү бу. Миитэрэй, мин. Блокта. Да маны качествотын хайыккара. Киһи бөҕөтө. Бу таптал долгуна концертка маннык наар киһи бөҕөтө сылдьар, ынырык элбэх киһи сылдьар. Конкретно элбэх киһи сылдьар. Түөрт концерт буолар, икки күнү быһа. Хыалай гастрол курдук. О, буолта. Туотта. Туһа не туох баатын күлүтөр дьоннор иитэр. Маша туох диэбиттэр уолахта. Үҥкүүлээ оччоҕуна буоллаҕына, оччоҕуна буоллаҕына туох биэриэхпит? Үҥкүүлээтэххинэ, үчүдүҥ үҥкүүлэ, главное үҥкүүлэ оччоҕуна хамнаскын биэриэхпит ин диэбиттэр буолла, ону били. Билни хотя бы атык движение ылтырбыт хаддар ону. Билигин так, бүгүн киһи тугум кейин дии уонна Движением бе болдур было вот. Крыло. Я тут такой, что это было? Что это такое? Гарахан. Ото күүстэринэн үҥкүүлэппиттэр буола. Дьэ маннык олоробут, концерт бириэмэтигэр наар маннык аппаллам олоробут. Сэлэһэ сэлэһэбит. А, Гена дайыы олорор, илин эҥэр. Леха. Леха. Привет. Привет. А бу тек. Мен кейинде. Аха. Кыра. Нелли оҕото бу. Ырыһыт бөҕөтө мантайбыт эми. Да. Ото ким? Уолу? Уолум дьэтер. Хас саастаах? 12-лээх. Бу ким устаһадьар? Антон бэйэтэ устаһадьар, Антон Иванов, Иксап бөлөх. Вот. Били бастакы таптал долгунга били истер баар этэ. Да. Аны бары билиэхтэрэ. О, привет. Привет. Хаддар маннык диэбит Били киһи бэйэтин видео көрөр дьикти ба диэт. Хадда эһиэ оннук буолар да холуура. Маннык иин алҕаска иин ханнара кадрга иин түбэһэ буоллахына хаддара неудобняк ба буолалар хаддара. Чэ бэппин тоҕотун как-то так. Хороҕор, конечно. Дайыылар. Уолта туора былаанны тураллар. Так, таққан морманны ыллыахпыт иннииллэр быһалаах. Так, оонньуубутун оонньоторбут аҕыйах аҕыйах буолуо. Түөрт мүнүүтэ хаалла. Да баар эрдэ хаалыахпыт. Көрүөхпүт. Антоннаах ман кааска хомус. Амма барбын, бэме пуын. Баһааска хомус сени билэр нигит, били ити табаарспытын кытта Конан Ноговицын кытта ыллаабыттар били. Били туох диэн ырыалаатылар били. Эмиэ эйигин санаммын хаскы э тухта эмиэ бутах Хайда ты хайда ылланар ты Эмиэ эйигин санаммын мэлдьи та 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 на хас күн аайы танана син биир эйигин буолуом эн миэнэ эрэ буолуоҥ инди курдук оннугу короче үчүгэй барыылахтар этэ баар сорохто өйдөөбөттөрө буолуо лиһэнтэбин Маһынан дьарыгырабын. Хотя, хотя, хотя мин каналбар оҕолор хуохтар, так что бары дүүллэрэ буолуо. Ол Бес ырыаны оҕолоохпун, кэргэннээхпин. Бача Аммаҕа уже олорорду олордон куоракка кээн кэлэн Олохсуйа. Оҕолор баатахтары куорат тиҥкэр бакына. Биллибэт. Ол диэки диэн. Аха. Тугун лыым бий? Онан Наговицын кытталлаабыт эйигин булуом диэн ырыаны. Мирослав тылларыгар уонна мелодиятыгар. Оны бүттэ. Онна Антон Иванову кытта эйигин булуом. Эс битирэ. Мэлдьи тугун диэбиттэр. Тоҕо маннык буолукка буолар Аха, ол ол бу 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 бу. Бу. Буоларый Биир түгэҥҥэ мин хасканпын Хампыт алдьаннары сыыһа-халты Ок, Кустапан, оҕонньор. Кем күлээдир? Постоянно күлээдир, дьэ когда бэһэлэки? Степан Афанасьев. О, арай. Дьукка. Күндү Антон Иванов көрөөччүлэрэ, подписчиктара таптал долгуна хэттис төгүлүн ыытылла турар 5 чаастаах кэнсиэрэ улахан аҥара буолла. Уонна ахсыска барыгытын күүтэллэр. Таптал долгуна. Тапталлаахтар күннэринэн. Эҕэрдэ. Вот. Алексей, как всегда, гитаратын дьэдьэр. Баянын эмиэ дьэдьэр буола хэридакка. Баяны эмиэ баар буктаҕа, дьэдьач. Бу той Алексей туһунан эттэххэ, Алексей вообще үрдээх жестко талант киһи вообще. Талант от Бога. Отой холобура бэйэтэ туох туохтаах туоҕатай хараҕынан инвалидностаах онтугата иһин хуоҕа олор вообще бу бу киһи дьигинэ вообще хака эрэ иһигэр буолбакка атын дойдуларын эмиэ хатаан биллэр кыахтаах киһи кини ваша музыка эйгэтигэр хатаабата диэн хуох быһыылаах хуох ааһа чакаратиис эрэ буолбатах а так бэйэтэ билинэринэн уонна буоллаҕына туга туох диэххэ сөбүй холобура ыллыыра туга иһин барыта тембра хайдах ыллыыра туттара-хаптара хыанаата хам баран башы ото дьиэтин курдук хыанаата хаста бүттэ былааҕа барытын үчүгэй батыгылаа иһэр эмиэ хайдах үчүгэй батуохтаах бу отой туохха иһин кыттара эбит буоллар туох этэ ити голос иһин диэннэргэ иһин кыттара эбит буоллар уол туохтаах буолуо этэ достижениелаах буолуо этэ дии саныыбын Эһи туох диэхныгытый уруйун комментарийга. Хаһан буолар уонна таптал долгуна хаһан буолар биллибэт. Бу коронавирус уоскуйдаҕына биирдэрэ буолар. Коронавируспут эмиэ төттөрү билигин билигин эмиэ өлбүөх ай турар. Инньэ гынан бу сылга эмиэ буолбата буолуо скорее всего. Бу коронавирус хаһан ааһара биллибэт өссө ваша аастаҕына. Билин көҥүллэммэт. Тоҕо көҥүллэммэт диир буоллаххытына, холобура буоллаҕына, именно зал аҥаара эрэ киирэр кыахтаах. Зал аҥаара эрэ киирэр буоллаҕына, тэрийээччилэргэ буоллаҕына выгоднай суох буолар. Эми как-никак кинилэр хаччы оҥорорулар. Именно хаччы киллэринээллэр оҥороллор бу. Зал аҥаара зал аҥаара эрэ көҥүллэнэр буоллаҕына, кинилэр хаччыларыгар Бу ырыаһыттарыгар эмиэ төлүөхтэрин наада, үрдээх элбэх хаччыны, миэхэ игин, Эп, ол иһин буоллаҕына хас он элбэх баар ыһытыллыы буолла дии. Олорго барыларыгар хамнастыахтарын наада, аны арендаларын төлүөхтэрин наада и так далее, и так далее, и так далее. Оннотон бу ол иһин буоллаҕына коронавирус отой маннык зал тубус толору зал хатаан көҥүллэнэр буоллаҕына биирдэр буолар. Оннук пока буола илик оннук хатаан буолар буолбат түгэнигэр онаар бу бу холору фесталаах бу аҕыйах киһиэхэ концерт оҥорорлор индикэлэрэ эмиэ холбора секретнай локацията биллибэт Secret Location, а так автодорожная хас диэтим 25 дробь 1 клуб став диэн V став диэҥҥэ буолар. Ону бу даже буолар сирин бэҕэһээ саҥа биллим. Били Чаплиҥҥа оҥорбуттарыгар буоллаҕына Чаплиҥҥа оҥорбуттарыгар туох этэй? Эмиэ маннык айдаан тахха ыһыспыта. Маннык наһаа элбэх киһи мустар диэн инньэ гынан ол иһин буоллаҕына концерттар билигин мээнэ буолбаттар. Онон бу барыта маннык маннык по секретным локациям иин диэбит курдук. Вот, как-то так. Таптал долгуна ким тэрийэрий ханнык тэрилтэ? Таптал долгуна мин табаарыстарым тэрийэллэр Анатолий Яковлев уонна Яковлева Катя диэн кэргэнинээн иккиэн тэрийэллэр. Билбэтим. Хаймин тугун ылырым. Аппай алым olur onu. Акаару атык олорум. Чао дитту. Бүгүн барылары хараҥа оҥоро сылдьабын. Үөрэ көтө. Ытыс дохсун тыаһына. Алексей, как всегда, бу бээтин дискатын аккыбыт этэ, сольный дискатын олон тугатын хайыһыдьар. Түҥ этэ Барылары биэртэлээтим почти. А, нара гитара оппутум. Почти диэбит. Барсы барыларга билэхтээбит уонна почти диэ. Барыларгар барыларгар биэрдим диичер На самом деле барыларга биэрбитэ быһаатым. Диске. Диске. А? Устумар диэбит. Жаабы. Мана булана. Көрө көрө да. Леняға. Ага. Так. Бәтигер берер бу Леняға. Ага. Кстати, X-аптар эмиэ манна дискаларын хайыһыдьаллар. Дискаларын атыылыһыдьаллар. Кинилэр босхо биэрбэттэр этэ. Маркер надо. Да, А так Алексей оттон Хатчыгай улаанын альба пыһылах. Так. Ма ылын, кто хочет, забирайте индию. Да. Все. Каманы гидеккан ха фиестлаа көдөр хатаабы. Жар билим мин мин көстөбүм гана. О, сатана. Philips OneBlade с особым лезвием и скользящим покрытием бреет в любом направлении без порезов и раздражения. Рекламата. Более 50 лет изучает кошек, чтобы сохранять их здоровье Ничего страшного. всегда. Монетизация надо было. Тоҕону? Интересно, има был хатыгда. рекламный менеджер. Баччага стример им бутакпын. Химикаты заводских насекомых, химико деревообрабатывающих облигаций по натуре, по принципиально французско-экономического развития социальной структуры этого мира, всей планеты. Оҕом кэргэнин атта. Оҕом кэргэним это бааллар. Ханда бар Ото бааллар диибит. Ото кимер устун надо. Огар туу жарыгыра. Улахан ол Бүөбүрүгө баргында. Кэллэ бара. Ол оҕолор ол ол эмиэ дьарык. Чара доҕоттор, эйгэ түмсүүгэ таптал долгунун ырыаһын доҕотторбут ааттарыттан уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Бу абыл бу турар. Бу тэрийээччи бу турар. Табаарыспыт Анатолий Яковлев. Кини буоллаҕына Туох баар киинэ трейлер, хахалы киинэ трейлердерин оҥорор. Уонна буоллаҕына звук, короче, звукач, жесткий звукач. Ити кини туһунан кэпсээтэххинэ вообще бүгүн бүппэппит диэххэ сөп. Эмиэ биир адьакайдаах талааннаах уол. Оҕо киһилэрбит Зайба, бля, хаһан бараллар бүтэллэр ити диэбат кырыллар бит кыр. Блять, ебаный хаан эмит бу концерт хаан оҥорон бүтэллэр эбит буолла. Бээрэ бээрэ, чаһыы хас буолла. Дьиэлиэм этэ. Айа дайа, хаҥалары да элбэҕэ диибин диэн. Инди бат олорбут. Свидание. Ника, жестко дыгылды. Лайки ставим, ребята. Урут мелодин уоҕардаан авточуну дьаабылаан. Эми хайдары буолааччы диин. Биирдии букватынан улардан диэн. Пичтан би дахаһып болаады. Айа ыарахан киһи олорбут көр көр Заебал, блядь, эмиэ баларыллаан эллэ ебаный. Олорбут 12 злобных зрителей. Ебан олорбут. Манны гына да. Сатаналар. Маны бас перемоккалай кабары бит инде бады олороллар. Орохтор. Бүгүн влог устаҕын бүгүн влог устубаппын доҕоттор. Влога не будет. Не разрешают. Не разрешают. Ок, Юрка. Давай. Астына Сэрэнэ көрөбүн сэрэнэ Так. Чара кимнахпытын көрөн иэххэрэ. Бу тоҕо фиесталаах көрбөккөбүт. Онно манна атын сиргэ бахалыйааллыы быһылаах. Манна уоллан ханнык выступлениелар бааллар уолта кеннера. Ба! Сабын олсар, биһиги эмиэ махтана этибит туох бар. Үтүөнү кэрини киин радио махтал. Настроение хайдаҕай бары бу тэтимҥэ тэҥҥэ тысты, а? Чөккө эрэ а бу. Үҥкүүлээтибит доҕоттор! Айка туочак. Хайдах быһааран биэриэхпин билбэппин Хоруйохпун бэйэтин чиитиибэтин Дьыала барыта хамсаныытыгар сытар Ойулуохпун тылынан өлүбэт саатар Биир өйдөбүл туобаратыннаах Айбыт таҥарону билэр кыахтаах Этиэххэ сөп айылҕа кистэлэҥэ Бары өттүнэн барытынан кэрэ Хаптара, кини хара харахтара Чугаһыктаахпын билэбин миэхэ кини наадатын Кини тугунан да марына баратыттарга Хайдах да хатыламмат соҕотох бу дойдуга Кини ураты букатын А кому нравится вот эта песня, плюсики в чате. Чёкка бары, жестко это было утре. О! Вот так! Вот так харахтарынан, вот так илиилэринэн, вот так тенки харчы ыытта 50 рубчиков. Махтал тебе, спасибо. Киниэхэ баарын, барыларын баһыйарын баһылыырын Наадыйбат эр киһи көмөтүн Кинини кэм тутта көрөбүн сөҕөбүн Тугу барытын Үҥкүүттэр бааллар хайбы туох буолла диибин. Бастаан көрөн айтудум, көрөн айтудум, аллара көбүтүм башы туор тусовка болдурur репуту. Тусовка! Тус Тусня хепте вечеринка болдурur репут аллара отой даҕаны. Мен серьезно ли тураллар индиан аутум аллара башы уолтан ба. Үҥкүүттэрдээбиттэр бит көрө. Раз, два, раз, два, и три, и четыре. Ап, ап, ап. Киһин суоттулар. Бу маған кету күн ребята. Мандык күн уранда. Үҥкүүһүттэр ити иһистэрин өлөрөөччүлэр ити сиһи хаддар айкана хаддар сиһим хаддар барда була тохторунука оп оп дьэ тохтор маннык манны инде бааты кыдьар быһылаах чэ буоллун уол главное доруобуйата билигин үчүгэй ити бу ыраатта Билигин үчүгэй доруобуйалаах киһи көммүт үһү. А розыгрыш, а розыгрыш буолар үбү мин хааллар оҕоттор. Через 20 минут начнем розыгрыш. Лайки прожимаем. Үҥкүүлүөххүн бардым, хата-хата мин хаддар. Бүгүн киһи баран үҥкүүлүүбүт. Я, это тоже. Түһэн хойунаран бере хайын настроение хайдаҕый? Делерини бары бииргэ ханылар Өссө төгүл Мин диди диэбит. О! На победу, на удачу! Спасибо, Инкай, спасибо! На победу. На удачу. На какую победу, я не знаю, но спасибо. На победу. Бики охтаат ыытар диэн аатым брейктыы дьарайбыт. Потом супкалар буккулла дьаллар буолабыт. Это потом супка буолах буолах. Просто мен так кыбыттар духайдах тухалах бытта. Да? Как-то так. Подтанцовка де. Анжа тахтар онна. Гыныккара. А, бу, бу, то, о, Ана, 200 рублей, да ладно, ты чё? Взгляд Магнум. Кыравда боллар туох баарынын ыттым диэбит. Красавчик, спасибо тебе. Улахан улахан, ис сүрэхтэн махтабыл буолун. Айка даҕаны. Тыый да. О, Кану, да что это такое? Колистан 222 рубля, ты что, я богатый? Айка тоже. Махтал, Колистан, спасибо. Взгляд Магнум. Колистан, спасибо, спасибо. Thank you very much. Улахан улахан. Көрөк маны. Бу чуй батың буттар дибет бу клибы. Эффекторын. Я Алик уһуллуу дэйпиттим манна. Уже Настя бу клиби. Олох кутатын да кутатын кутталын Туймарда Ай, тумнар эбит көх кумахы бэл Тыырахы да кары кыркамарың сатах тыр хахы тыр харчыны Хамыягынан бахары барыны бары абылана быранары Атаскан олаты киатахтаққа таңара тараха сыппарах сана төһөбөдөң чыгыла көбөр киһи тыйыха Дьон иҥсэ быһыыта битэр тыын былдьаһыыта Хайдах да эргит эрэлгин итэҕэлгин умуннуҥ муннуҥ хара тыаҕа буаны чучуна буоллуҥ Мин чучуна боллум дейді, мин чуручан боллум дейді. Чуручан диир быты, мин чуручан боллум дейді. Бэйэҕиттэн үрдүгү ыстаммаккын, бу сиртэн дьолотуласпаккын. Имбалайга баламаттаныма, барыһырары балыйыллыма. Бэйэҕиттэн үрдүгү ыстаммаккын, бу сиртэн дьолотуласпаккын. Имбалайга баламаттаныма, барыһырары балыйыллыма. Манна чөккө эффекти келиптир. О, ку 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 ку. Е! Шок! Красавчик, махтал! Всем удачи в розыгрыше! Махтал, махтал! От всех нас тебе Удачи в махтал, шок. розыгрыше. Угу. Бу чөба эффекттер ди көрү бу. Бу киирер эффекттери чөба. Бу? Эффекттери баша үчүгэй баатахыннаахты. Профессиональный. Ак, Джонни, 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 Джонни. Здорово, братан. Каналың хайда турдун. Джонни, красавчик, спасибо. Канал Инсайда Турду. Кстати, Джонни, а, а, Джонни каналыгар а, подпискаланарың доҕоттор. Манна айакка уолга кыдьык даҕаны, арба даҕаны уол подписчиктарын элбэтэ сылдьар сурах баара. Арба даҕаны ханна баары манна? Джонни. Так, манна буоллаҕына. Уолга буолла үчүгэй баатык подпискаланаргыт эбитэ буоллар. Ити бэйэм отдельно бэйэм көрдөһүүм. А, Джонни да? Маннык урулларты да? Джонни лучше э хайдах урулларый? О дьэ. Хайдах куруллар эбит буолла? Джонни, Джон, Джон Хи может у него. Джон, Джон Хи. Джон Хи. Хайдах канаала хайдах уруллар эбит буолла? Уоҕа. Джонни. О, Джонни. Тачаакка уруйуоҕа канала хадда хурулларын. Если это он. Так, давай, погнали дальше. Идем дальше. А. Аффектор может не вообще жестко. Ким да боппот, туохта тохтоппот, туохха да топпот, буонньуну хоппот, хопто хотой, буола улааппат, чучумээрэ бу ойууртан быкпат. Бэйэҕиттэн үрдүгүстэн Чуручан эрэ бу ойууртан быкпат диэтилэр. Мин туспуналлыы тураллар. Ду чучуна дииллэр ди. Там. Явно бурын эмеллылары болу бүгүн. Ваши ырыалары чөй баҕар. Барата. Дүстаммакын Чокка клип так. Айка даҕаны, бэй дьоно. Адьахайдаах, адьахайдаах, адьахайдаах. Пүй доҕор диэн буолар диэт эпта. Ара процент. Туй бу ырыата дуга. А ырыата дигэннэр ырыата. Живой концерт оҥорбуттар дии арба даҕаны били типа барыта гитаранан ин диэбит курдук барыта маннык живой звугунан. Ол концерттар чөккө этэ ди. Э урукку маннык били репердер тохтууллар баар этэ ди. Ол үчүгэй баатыгы дьиктаҕын. Рестартен тугуй бу? А уолтан малдьастар ону маны сүүрэн көтө. Бэккэ ону маны айан токуйдууллар. Рестарт 13. Айка даҕаны. Киһитэ көмүскэ сайыҕата хыныгас Кирас селинэҥэр кытыл Түүн олапан сэш быйыл намно хаһыс сыл Байбыт биһиэнэ усуран урааҥхайдыы тыл Хара санаалары Айка даҕаны. Сырдыгы Кристин оллун, ким да боллун, сахалар биһигиннин бирге болун, бағарбыт Это что за бандюканы? толлун, сибен тумнан ырағынан коттун, Кыстын оллун, ким да боллун, сахалар биһигиннин бирге болун, бағарбыт барыгыт кене толлун, сибен тумнан ырағынан коттун. Хата бэйэм фанаттаргыным дии так, тохтоор ону тоҕо үрэн тоҕо Бүгүн плакаттаах диэбин Фиеста Панташа! Можно автограф, пожалуйста? Диэн диирим буола бүгүн ханнаар оннук буолааргын уһалаакпытта. Анда урутамнары мин харахпар уйдааллар. Бүгүн хэрэнэммин дорооболоһорум буолу уже били урукку курдук. Эй, красавчик! Диэбэтим буолу уже тиэмамын. Здравствуйте, здравствуйте. Вы Пансаш, да? Ага. Вы Фиеста Мытча, да? Ага. А можно мне спеть одну песенку? Пожалуйста. Шутка. Так, доктора. В каком году была записана песня Кытылга? Ага, ага. Кытылга. Эл, Сипсийэхпин Таптыыбын Сүүһүнэн сибэкки бэлэхтиэхпин Биһигирэтинэн утутуохпун Аптаах түүннэргэ ууруохпун Эн күннүккэ сандарыахпын Тоҕо мин ыйдаҥа ботахпын Кэм Э, во, хип-хоп диэннэрин көрүөхпүт эрэ ол жестко эбээт эбит. Тиийэбин тулуйарга Төһө да ыйдам да буолбатарбын Өйдө тутула суох таптыырбын Ол эрэн Турум суоҕа Кытылга тохтоманнык Кыдьык оннук баар диэди кыдьык даҕаны башы маннык жесткай маннык туохтара били элбэх бабын барта хака эрин рэпердер барта ыллылара барта ону олланы мин өйдүбүн мин Каландаршвили ити таптал долгунун тэрийээччилэрин кытта олорбутум бу бу кэллэ онну манна өссө биир таһыдьа хайыыллара баарта бу буолбакка өссө били таһыдьа били триумф иннигэр ду хайдах ту уһулбуттара уһуллаллара баарта ол үчүгэй баҕайыта эми ким диэн эбитэ буоллар ол ырыаларын туохтара видеолара так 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 онно буоллаҕына махтал диэн табаарыспыт баран устубута мин онно буоллаҕына бассаһ э онно бассаһ дьыбатаам а биир киһи устубуттар онно хаддар үчүгэй боҕулаабыта хаддар брутальный ба хаддар били туох бар рэпердер бары туох бар били саха сирин активный рэпердер бары буоланнар ити ким диэн эбит буоллар ким да билбэт да это ити ити көрдүбүт ти холобура ити курдук туох эрэ диэн этэ сатана как там было бу маннык диэби курдук MC Part 2 диэн бу бу манны MC Part Бу курдук, короче. Бу MC Part 2 хуохта. А, Air Studio бу кэллэ дии. Анна буолуохтаах Air Studio. Баары буолуонна. А, бу кэллэ. Бу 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 бу. Бу чоккай баҕайы. Хаддара. Отон дигинэ боростуой баатык э, спокойно баатык устубуттар гынан ман хаддара биир киһи ылан устаасыттар гынан баран хаддара хадда көргү үчүгэй баа хаддар. Это, то блин көрүөхпүт. Умнаспын уже. Кокраш, Сасустар, Пансаш, Данкил, Бабай and Fiesta. Продюсер Mental Pavlom, Scratching by DJ Ashimi, Mr. Guy и так далее, и так далее. Элбэх манныгы усталлар эбит олор, үчүгэй бабу. Мусту. Когда я стою на сцене с микрофоном, то стараюсь хотя бы энергетикой быть ближе к этому. Kada манныгы хмара. Е, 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 е. Не хмара кадар. Слушаю рэп, по ночам пишу куплеты, как поэт, вроде бы только начал пролетело Айка даҕаны. 15 лет. Свой след в этой жизни по-любому должен оставить и как можно выше в рэпе поднять якутское знамя. Элбэх биир кэхтэри кэлбэтэхпит кэлбиппит бар дьоҥо кырдьыгы сүрэхтэн бэлэхтии Көрбуаттар харахтары албынныыр буолбатахпыт иҥнэхпит суоҕа да туохтан да өрө тут султаны туорама суолтан тугунан тыыннаахпытый ким эрэ туттай биһиги былаахпытын хастыыһын чатылыы мин ахтыым эргилинни мыраахтан кыра кыым көдьүт куттаны этиллибит тыл күүһэ суох этиитэ иччитэ суох диэн миигин куттама Кыстын оллун, ким да боллун, бука бары биһигинин бииргэ буолун. Тура туран халыма кэммит кэллэ, манна барыта бэйэ дьоно хахахире. Кыстын оллун, ким да боллун, бука бары биһигинин бииргэ буолун. Тура туран халыма кэммит кэллэ, манна барыта бэйэ дьоно хахахире. Есть есть желание поменять мир, улыбаюсь чаще Моя среда обитания земля, моя культура хип-хоп Много не понять мой слог, много ждут от меня флоу Мне 27, я свою жизнь превращаю в шоу Путь будет непростой, это я прекрасно знаю Я до сих пор под луной свою речину лаю Город вдохновляет, он, конечно, тут каждый угол знает Старая школа представляет то, что тебя Кто прокачает живее всех живых? Якутский хип-хоп, рано на нем ставить крест Один путь и одна любовь ведут вперед, который уж Мать его год, он изменил мою жизнь, и это был правильный ход Мои люди со мной, наши ряды не редеют На место пенсионеров метит новое поколение Верил, верю и в будущем буду верить Корифеев сменят эти черы просто в нашем рэпе, а Саха мен ме, иһит ме, олор эн мэнэ мэнэ Эн мэнэ тэнэ, бу санаабыт биһиэнэ Эйиэнэ миэнэ, киниэнэ барыбыт О! Скрепи Коко! Дорообо Захан били трюкун хатылырым буолар стримна пляжка балыгы булкалар гынан сымса байыты булкалар гынан топпутун көрөмун потом. Өйдөөппүт ханнык түүгө эбит буоллар. Махтал скрипикок. Булкаларгынан булка туппутуҥ иһин туочакада. Так, дальше. Да, блин, туппут хааллар чугаата. Аяк мүттүт минде хаалла, ребята. Начинаем розыгрыш. Фиеста Пансаж. Мега-концерт. Продакшн представляет розыгрыш. Два билета. Новое поколение. Все. Якутск МС Хип Хоп Part 1. Давай, подходи. О, когда я... О, о, когда я... О, о. Ладно, ладно, ладно. Все? Бэлэммит да? Так, сүүс сүүрбэкки киһи. Так, кыттар дьоннор бэһэт онлайн бар булкутуна да, онлайн суох буоллаххытына. Лайки прожимаем, кстати, ребята, вы чё? Вы чё? Вы почему так делаете? Сайын буолбу кэнсэгэ ким сылдьыбыта киһи бөҕө баппатах үһү дии диэбит тулуйхан элбэх баа киһи туох плюстарынан ыыттыбыт. Так. Thanks for stream. Спасибо за стрим, диэбит Иван Иванов. Иван Иванов, тебе спасибо за донат. Спасибо за поддержку канала. Так, билигин буолла маннык гынабыт. Хайдах гынабыт? Лиза он бу киирдибит сөп. Маны буоллаҕына аны киһи билбэтэ. Үчүгэй. Аны. Бу, да, да ладно, что это такое? Что это было? А, быһыппырлар да? А зачем мне какие-то цифры? Это что за говно? Что за... Что за... Тохтор, бүтэр дьаһабылынан хайдах буоллум Тугуй дубаата. Тохтоо, мин Лиза эрхинник буотаата үчүгэй этэ дии хайдах буолаалла. Новый индианнар эппит. Лиза он эйр диэххэ да? Лиза One Air. Лиза on Air диэххэ бу кэллэ быһыылаах. Выбор конкурсе то-то, выбор победителя. А, чем отличается? Ничем не отличается. Лиза on Air, YouTube, Instagram. Бу кэллэ. Быһыылаах. Тохто. Это что такое? Это что такое? Хайдах этэй? Үчүгэй бас урут оонньотооччубун били гарааҥҥа үлэлиирдэхпинэ наар оонньотооччубун. Лиза Онеринэн билигин буоллаҕына билбэт буолааппын. А, бу кэллэ. Вот, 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 вот это о чем я говорил. Выбор победителей в Инстаграм. Помогаем провести розыгрыш быстро и эффективно. Инстаграм. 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 Точка ком. Ага. Переключиться на... А, блин. А ну-ка, ребят, те. Да ладно, переключиться на... Между аккаунтами. Войти в существующий аккаунт. А, ким... Ханна киириэххэ сөбүй да? Тоҕо киирбэти войти диэмэри акаары быһыылаах. Атын аадырыска хуруйбат да бу атана. Сирэйдэр быһытыйан. Во. А, Зохан... Э, тоқтар. Бу киниэхэ бээтигэр же баар буолуохтаа манна хаддар переключиться диэн Зохан Якутка хайдах тиийбэт да. Мин ол же аккаунмар баар быһыылаах буолуохтаах. Тоқтар эми ону манна көрдөрөн аҕай эрэбин. Переключиться. Ам... А, не понял. Чэ, мантан манны көрүөхпүт чэ. Тугунан көрүөххэ. Зохан Якут диэн да? Зохан Якут. Ага. Мин подпискам бар, мин кыттабын да. Так, 69 киһи кыттыбыт, хэп. Так, регион. Короче, короче, где-то так, маннык диэби курдук. Маны буолла хайыыр этибини. Копировать ссылку диэн, хэп. Ссылканы копируйдубут. Выбор победителей, вставьте ссылку на пост. Маннык гынабыт. Көрөбүт. Ага. 90 лайков, коммент, 19 бу, бу кэллэ, хэп, 90 билин көрүөхпүт. Все, выбираем. Ан, өссө биирдэ санатабын доҕоттор. Кыйлаах онлайн онлайҥҥа баар буолуохтаах, булгуччулаах. Онлайҥҥа суох буоллаҕына, в онлайн, если за 3-4, это за 5 минут, если он хайаабатаҕына, хуруйбатаҕына, биллэрбэтэҕинэ, атын киһини ылыахпыт. Гына майдааны куйдааны суох оҥоробут доҕоттор. Так что это будьте адекватны. Икки биир кыайыылаах икки билиэт сүүйэр. Так что вот это ону хотторон бараҥҥыт туох хуох буолуохтаах маннык. Тоҕо почему инньэ буолбатах? Хорох киһи вообще кыттыбат холобура мин. Маны буоллаҕына маннык гынар этим быһалааты да. Не по лайкам, а комментариев старт. Например, миннан хайыққа хэп ыытан көрүөххэ старт диэн. Необходим для работы сервис необходима Инстаграм авторизация. Ах ты долбаный Сорбоппечи motherfucking man! Тохто, мин хайдах гынабыный? Оччоҕо хайыкка? Блин. Түргэн маатыһан аттан оонньоото эрэйбит доҕоттор. Блин, бу бу паролун билбэппин мин. Оччоҕуна ити же посту мин туохха таһарым? Бэйэм постпар таһарым. Дьулустаан Чурчановка итини хоттора айыкка түргэн маатык. Блин, ну почему так делает, а? Зохан Якуткинин парольбун билбэппин. Я почему-то забыл свой пароль. Тысяча извинений, но что-то пошло не так. Диэххэ Бу постун биһи сотторобут. Кстати, ровно бу посту сотторбут чүө тоҕо диэххэ билигин онлайҥҥа бар дьоннор кыттаалабыт понимаете? Ол иһин шанска төлбүүр буолуохтаах. Ону маны онлайҥҥа олорбокко эрэ мукуйушту сатыыр дьоннор чоҥ хуох буолаалыктара. Так что это вам, наоборот, онлайҥҥа олорор дьоннорго вам выгоднее. Бу пост таһардым, тугу да хуруйбаппын сеп. Пишем ник... Ваша тугу да хуруйбаппын, бары билэҕиппит Ник в Ютубе диэххэ просто. Атыттар киирэн бараннар билбэттэрин курдук. Атыттар киирилэр онно ник в Ютубе. Что это такое? Что это такое? Я не знаю. Я не знаю, что это такое диэбит курдук. Онон манна хуруйуох суохха түргэн маатык түрдү бес ааста 10 мүнөт иһигэр туохтуох суохха 10 мүнөт иһигэр дьоннору ылаттыах суохха хэп за 10 минут мы успеваем успейдыахпыт туохтаан эрэ Манна киирин эрэ онуоха мин кыратык бэлэмнии туруом. Юсан Чучановка таһаардым, туохпун, пост таһаардым. Итиннэ же түргэнник лайкытын баттыгыт, Ютубка буоллаҕына подпискалаах буолуохтааххыт Ютуб каналга Зохан Якут. Онно буоллаҕына билигин дьээбэҕэ бэбиэккэлээн көрүөм. Холобура бу кэллэ, аңа пост таҕыстабыт да, таҕыста. Дьэ, манна буоллаҕына хайыахха. Аны Зохан Якутка киирдэ да. Ах ты тварь! Тэрилиди бу. Аны Дьулустааҥҥа киирбэппин диир да. Оту бу эрийдээх да бу туох бу тугуй хайыырый бу? Мини подписку иннин тугуй? Профиль. А бу кэллэ, аха, уу хата. Дьэ, дьэ манна хуруйабыт. Манна хуруйтаан дэлби. Бу уже хуруйдулар уолаттар. Молодцы. Ага, ага, бу кыттар дьоннор билигин всем понятно же, да? Манна киирэҥҥит YouTube никкытын суруйаҕыт, YouTube никкытын, ник в YouTube пишем. Уон мүнүүтэҕэ успейдыахпыт, уже хүлбэҕэс киһи хуруйбут. Это хорошо. Кыттааччы төһөннөн аҕайах оччоно. Биһи буоллаҕын пока бэлэмнии туруохха. Маннык кэминэн бэрэбиэккэлиэххэ. Билигин буоллаҕына хайыам. Перейти к публикации диэмэри сүһү. Хайыырый бу? Каары быһыылаахпыт Удалить диэмэри. Копировать ссылку диэни ханан бараалланы бу хатана. Ту акаарба инстаграмы. Инстаграм диэни ким айбыта? Блин, ну копировать ссылку диэн ханна баарый? Так, тохто өйдөөбөтүм. Вот эрийдээх да баҕайыта, ёппасмат. Мин били билбэтэҕим ээ, билигин эмискэ ити розыгрыш оҥоро сатыы дьабын, һэ? Как бы. Ээ, маны хорохтор атаан хоруйбаттар буола маны. Настройкабар өссө хайыахха наада. М Арыйыахха. Конфиденциальность, безопасность. Дьэ ханна барда? Тохто мин сотовыйтан арыйыам билигин страницабын. Сорохтор хатаан хоруйбакка олороллор буолла по-любому. Баҕар диэн тэбин һэ. Конфиденциальность, закрытый аккаунт, открытый гынабыт, общедоступную, ага. А, комментарии могут писать ваши подписчики буолбакка а, все, все диэххэ һэ. Все диэххэ, ага, маннык диэххэ. Бүттэ все комментарии а, открытые, ограничений нет. Закрытый аккаунт аккаунтун арыйдым. Сейчас все должно быть все прекрасно и идеально. Эптэ. Онон буоллаҕына барыта үчүгэй. Мгм. М Билиэттэрин сразу аҕалан биэрбиттэрэ эбит олор үчүгэй буолуо этэ. Мин тоҕо диэтэххинэ лично бэйэм массыынанан илдьэ иһиэм этэ сразу дьиэҕитигэр. Ону буоллаҕына таһырдьа буолар дуу иһирдьэ дуу диэбиттэр. Тохтоор би. Би болуодьаҕа билим билим пока муста муста сылдьар кэммитигэр болуодьаҕар иһирдьиэхпит ээ. Фиестаҕа. Ай иһдьэ буолар буотта иһин биэр. Ютубу көрө олорор быһыылаах улаата. Ылбат тоҕо эрэ. Айыалка прямойга эрийэ олорор диэтэ диэтэ быһыылаах. Так. Иһдьэ буолар дии диэххэ, аха. Оттон репетициялыы сылдьаллара буолуо или. Билигин репетиция. Кстати, репетиция барыахха наада эбит. Инста закрытый аккаунт дииллэр диэбиттэр, аха, бэкайаатым. М Так, концертпыт группата киирдэ. Дьоннор хастан кэллэр диэн ыйытабыт да. Код со скольки буотах э со скольки диэн буолар да? Иһирдьэ буолар дуу, таһырдьа буолар дуу диэн эмиэ ыйытыылар бааллар. Иһирдьэ буолар бытты. Так, дьэ Так, ладно, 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 ладно. Мин маны буоллаҕына хайыам. Маны буоллаҕына маннык гыныахпыт өссө. WhatsApp диэххэ. Э, WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp'таан бараммыт WhatsApp'ынан маннык туох гыныам. Так, манна буоллаҕына мин маннык гыныахпын баҕарабын. У меня такая затейка. Сбор гостей с восьми внутри. Ага. Аҕыстан буолар эбит киэһэ концерт. А, входтара биирдии тыһыынча. Но үйбүт киһи хаттан билэҕит. Босхо. Икки киһиэхэ босхо. Баар түп буолан кэлиэхтэрэ. Так, тохто. Хайыкка. Маны буоллаҕына сыккатын ылыаххара. Хас киһи уруйбутуй? Ник в ютубе. Ким да кытта илик что ли? Э, бу уруйбуттара. Аха, аха, аха. Көрө олоробун. Так, маны буоллаҕына тохтуубут. Тохтуубут диэххэ копировать ссылку. Ону буолан WhatsApp-ка ыыта аһыахха модератор ырылыы Ставить диэххэ. Вот. Аны билигин манна киирэбин WhatsApp-ка. А, сразу маннык киллэрэр дии. Сатана сырайда элбэх диэн. Ото тохтор. Э, бу бу кэллэ, копировать ссылку. Дьэ, маннык киирэммин. Билигин пробный гыныам, һэ, билигин пока что билигин пока что кыт кытталы олороллор. Өссө 4 мүнүүтэн хаалыахпыт. 109 комментарий, 109 киикит олоро маннык уонна боллана старт тибин холбор выбрать победителя. Ону мана үчү батык дигине талларааччы ке. А талларары хайдах ыларынан холбура. Ну давай. Блин, ну заигал вот это. Авторизация Инстаграм. Ото я же авторизован ботахта. Маны хайдах гынабытый да доҕоттор? Миэхэ көмөлөһүн эрэ. Ону хайыахха. Бу манна буоллаҕына туохпун чааппын арыйыахха эрэ манна буоллаҕына YouTube. YouTube. Это youtube.com Дары буккуллаары гынным дии. Дары что-то не очень. Что-то не очень, ребята. Начинаю волноваться вместо вас. Э, маннык буоллун. Лизон Air бэйэтигэр авторизациялахха наада быһыылаах диэбиттэр, һэ? Справа үһэ баар есть авторизация. Лизон Airга бу... А, бу кэллэ диэ. А, Сперва не понял, потом понял. Эп. Так, маны буоллаҕына пока что закрываю. Захват экрана пока что хотторуохха. На время. Угу. Так, маннык гынабыт. Угу. Ээ, тугун маннык путаатыбытта. Ага. Давай, давай, давай. Ты сможешь. Э, в смысле? Как так-то, елки-моталки? Аны парольбун билбэт буоллум диэн диэри өстөбөк киһи тохтор Так, захват экрана пока скрытный хайым эрэ. Пока активно хайыы турун, киирэ турун. Пока маны музыкатын холбаа иһэмэр уопсайна. Тоҕо чумпу баатык олоруохтаахпытый? Тоҕо биһи чумпу баатык олоруохтаахпытый? Во время розыгрыша. Ол эми хаҕалыбыт. Represent нулагыс ай ай. Пока маннык турдун. Да, это так, Софе меня звать Вся моя знать из тусы бэкхер Кто нужен тебе сегодня, ты должна знать А что нужно тебе, я готов рассказать Манига Фиеста в этом треке вместе Год за годом выпускаем песни Все еще ищем, как Урбан Раем На цене и в жизни высоко летаем S to the A, to the F, to the E Пансеша, Фиеста, чиксы не находят места Всем известно, как мы зажигаем, бро Смена на цене, и нам все равно Город уһуктар халаҥа сулустар тулабар кэрэ кыргыттар хараҥаҕа уоттар тыктылар Түүҥҥү куорат уһуктар халаҥа сулустар тулабар кэрэ кыргыттар хараҥаҕа уоттар тыктылар Якыты Энвервилл Флейва Ол кимнээҕин эн билбэйба Сейф Түүн ола фиеста Өссө биир күн биллибэккэ ааста Сафе бита түһүлгэни хамсатта Фиеста рифмата сүрэҕин манньытта Күн киирэн саҕахха саста Кэрэ буолуо барыта араскыта Кэлимиэхэ билси атын эти суох темэри Аптах түннэри бэлэхтиэм Кэрэ түгэннэри бэрсиэм Мантан киэһэ петте бэр биһиэхэ сейф араһа кыыс биһигиттэн саллар Ол эрэн биһиребит син биир кини санаатын Блин. салайар Түүҥҥү куорат уһуктар халаҥа сулустар тулабар кэрэ кыргыттар хараҥаҕа уоттар тыктылар Түүҥҥү куорат уһуктар халаҥа сулустар тулабар кэрэ кыргыттар хараҥаҕа уоттар тыктылар тыктылар Бля, хайырый. Так, доктора. Хайырый да бу тоҕо маннык гынарый доктора. Хэп хэпкэ уруйабын онно хатаан киирбэт. Авторизация. В чем проблема? Создайте свой... Доктор, введи на вам... Блин, ну как? О, сатана Лиза, он не ханна баралла. Атан өйдөмөр гынным, короче. Сатана эридде багайта барата. Мен дәрі гынным аңа кырыытыттан. Оттон манна авторизация, вот, авторизация киирэбин. Ото тоҕо булбат диэччи туохпун. Что тут сложного-то, ёлки-моталки. Сыыһа индидди. Бартын сөпкө уруйабын. А может так? Эс маннык буолбат буҕайда. Аа, тохто эрэ. Э, суох. Фейсбукка киирэ сатыы олорбут бу, бу аһай. Акаары быһыылаахпыт. Хайдах в смысле Фейсбук? Причем тут Фейсбук? Инстаграмҥа киирэ сатыыбын дии. Ёп. Авторизация через YouTube. Авторизация через авторизация для бизнес, креатор аккаунтов. Вход на Facebook диир уонна. Причем тут Facebook? Инстаграмы киирэ сатыыр буоллахпына. Инстаграм авторизация. Ол аата хайдах гынабыный? Хм. Тохтоор нуку. Одьуга эрдэттэн манан бэлэмнии диин диэх Ата эрдэттэн хатты билиэхпит оонньоторбутун биһи эмискэ баҕайы дии дии киинэн. Блин, ну хаты маны өссө атын программа бар да. Туон программаны билэҕит да үчүгэй программаны. А, ханнык программа? Facebook киэн Instagram. Facebook кини Facebook кини Instagram. Көрдөрүүм эрэ билигин холбура захват экранынан бу кэбилэнэ сылдьарбын. Вот. Маннык эп холобура бу. Бу холобура бу баар хэп. Мин буоллаҕына Лиза Онейрга бу киирэ сатыыбын хэп. Бу баар хэп. Авторизация диэн баар хэп. Ону буоллаҕына старпыт атаммат. Для работы с сервисом необходима Инстаграм авторизация диэн хэп. Ону буоллаҕына бу Инстаграм значогун баттыбын. Или Ютубунан ыытыахпытын сөп дуу. Почему нам Инстаграм тогда? Авторизация для бизнес-креатор аккаунтов диэбит холобура. Ага. Уонна вход на Facebook диир. Причем тут Facebook или Инстаграм Facebook ту? Не сейчас дии диэбиттэр. А, не сейчас. А, а, Винокуров, ты бог! Ты таҥара в этой жизни, эпта. Винокуров молодец, Лиза, Разрешаю, конечно. Ну, паника лист. Так, помогаем провести розыск быстро и, и эффективно. Ага. Бастан көрдөрүн тут Так, 129 комментариев, 103 лайка. Вот. Настраиваем для того, что не по авторам, а не по комментариям. Хэп? Ол аата ол аата биир киһи холобура сүүстэ даҕаны тыһыынчата да суруйбут буоллаһын биир автора биир эрэ буолар. Оннук эрэ ааҕыллар курдук гынабыт. Хэп? Маннык гынабыт, маннык гынабыт. Уонна 129 диэтибит. Ага, все, все хорошо. Ча, все, погнали, да? Так, дьара. А, туох этэй? Музыка имарды маннык туора барабанный дробь инде инде курдук. Хотя зачем барабан? Все, начинаем. Хас киһи баары билигин онлайҥҥа 144 Барыгытыгар удачи, өссө төгүлэттэбин. Бүгүн Фиеста уонна Пансаж сольнай концерттара киэһэ аҕыстан буолар. Автодорожная 25 дробь 1 дробта аатар. VR VR Club тиһистым V Кла V Staff диэн клубка короче. Инстаграммар көрөрүҥ. Я уонна билигин кыайылаахпытын таһарабыт и прожимаем старт. К сожалению, у них упоминание Лиза Онейр в описании или в ответ на фото не обнаружено. Отметь на важно... Да вы задолбали! Тохта, билигин, тохта, изменить тем барамын Лиза Онейр диэн хуруйуохпун да дебит. Ёккалар. Son of a bitch, you motherfucking man! Ёпта. Ник в Ютубе диэххэ уонна буоллаҕына Лиза on Air. Лиза, не улетай, Лиза, не исчезай. Побудь со мной еще совсем немного, Лиза. Лиза on Air. Аны ону хадды билэбиний? Лиза on Air хайа диэн бар. Лиза on Air как он? А, маннык уруллар. Лиза on. Он не ботай, он Air. Во! Лиза Ричардс диэн эбит. Лиза on Air. Ага, готово. Готово? Готово. Все, все. Так. Өссө биирдэ. Дубль, а, дубль 1156. Ставку, ставку, ссылку ставим. Нормально все, все хорошо, все замечательно. 131 комментарий, 111 лайков. Напоминаю, что туох ким онлайнга ютубка хуох киһи, оны лайкын баттаабатах киһи, оонньууга кыттыбат. Старт! В смысле? Ах. Доктор, премиум улаһабын дэрээ Чё за говно вообще, доктор? Старт. А, Лиза Нир хайыхта эбитэ. Изменить диэҥҥэ хараммат. Э, ча давай купить премиум. Придется покупать премиум. Аҕал, аҕал. Ким Что тут сложного-то? Хайа? Ёлки-моталки. Атын киһини отметкалаатыҥ диэбиттэр. Өс, хайдах? Лиза О'Нейр диэн, хэппитте, Лиза Ричардс. Кимий бу Лиза Ричардс диэн? Тохтор кимер атын киһини хайааппын быһыла. Тохтор хайдах ырыйдаҕай ваша Лиза О'Нейр диэн? Что за Лиза? Мона Лиза, что ли? Лиза. А, улахан туурулар иин диэн курдук да. Сатан Лизата. Абаха көрөн эребин бу Лизаны. А, зыбыт Лиз. Лиса диэппин мин. Блин. Ну я тупой, конечно. Ну я такой человек. Лиза. Мин тугун сыһыппыный? Тугар сыһы уруппун. Көр дьара. Өссө хайыккар. Аймана тия. Пост недоступен, приватный аккаунт. В смысле приватный? Дьэ. Дьара. Дьэ барда! Уолта! Кыгыттар! Все! Ту-ду-ду-ду-дун! Тан-тан-тан, таран-тан-тан-тан-тан, барабанная дробь. И два билета выигрывает Марков Иван Марков! Кто такой Иван Марков? Откуда он? Что за чел? Никто ничего не... А он спит! Иван Марков. Кыйбата Утуйар. Утуйар киһини уһугуннарар тугуй? Куһаҕан. Марк Иван утуйар. Утуйарын кыайаллар икки билиэти. Вот, как-то так. Марков Иван, көрүөххэ аны билиэн аатын көрүөхпүт манна. Марков Иван туох дии хоруйбутуй? Ниигин Ютуб ниига ким диэбитий Марков Иван көрүөххэ манна түгэнник бэрэбиэккэлиибит. Сейчас проверка. Баар Ютубка хуа буо билигин отзовись гымматаҕына отзовись гымматаҕына Иван Марк Марков Иван диэн. Марк Николаев, Иван Иванов. Көрдөөн эрэ Марков Иван диэни хуруйбут киһини. Ээ, Марков Иван хуруйбут буота оттон. Биир киһи өлбөх баҕаны хуруйа сатаабыт. Это не работает. По авторам этэ сатаабыппыт. Это время. Марков Иван, Иван Марков. Ютубка Иван Марков тен. Ютубка Иван Марков, напиши. Даем тебе, чтоб ты написал нам, даем тебе а, несколько минут. Ханна баарый? Баар не будет Иван Марков, отзовись! Я тут, Тенгуры. Йоу-йоу-йоу, баар эбит, Иван Марков. Ага, все, понятно. И выиграл, значит, а, Иван Марков. Иван Марков миэхэ а, туохпар хуруй. Личкаҕа хуруй. Деп, хорошо. А, миэхэ хуруй, онтон билсиэхпит. Я вот это вот запечатлю. Инньэ Онтон уол утуйа тааран кыйда бу. Тыгын Кааскылар хаҥ көрдүм. Диэтэ мин эмиэ аабабар ытыкка утуйа надо было. Оччо массыына хүүйүн хүүйүөхпүн сөп быһыла. Просто вы не спали, а он спал. Кто спит, тот выигрывает. Ну вот. Он Иван Марковы эҕэрдэлиэххэ уонна эҕэрдэлээммит киниэхэ специально биһиги буоллаҕына туох этэй туох диэн буоларый туох диэн буоларый аплодисменты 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 для Ивана Вот, молодец, молодец, Иван, молодец. Ну все, туохпут бүттэ, оонньуубут бүттэ, розыгрышпыт бүттэ, хата хуу, хата, хата мин бас холоннум, үөрдүм-көттүм, бүппүтүгэр, бүппүтүн иһин тохтор. Сбор аҕыстан диэн баар диэтэ афишаҕа аҕыстан аҕыстан кэлэллэр уже. Аха, фиеста ити иһиттэ сбор аҕыстан аҕыстан буолар киһи аҕыстан аа инньэ гынан инньэ гынан оннук атыылыгын да Иван диэбиттэр аа дьэ билбэтим атыылыырын атыылаабатын Иван бэйэтэ быһаарар буолуо онтон биһиги буолла хайыыбытый так түөт аҥаар буолла да Тота аһылык буспут туох да ыйытан кэлимэр аһылык буспутах буоллаана Угу. Чэ, давай. Хайыкка. Кыйылаахтары, э, кыйылааҕы быһардыбыт. Аһылыгым буһа турар эбит, ас бэйэтэ буһа турар. Вот. Онтон билигин буоллаҕына, хайыыбытый биһиги? Чэ, хайыахпытый, манан бүтэбит дуу, хайыыбыт дуу? Или папк баран көрөбүт дуу? Папк? Пап барабыт дуу, суох дуу? Так, ким да тугу да суруйбат. Чаас буһурлук паптыахха. Так, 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 так. Хотторбут дьоннор ханаҕатын түһэрмэн доҕоттор. Оонньуу ата оонньуу бу. Не все же побеждают, как бы. Эн ото кытта хатаатаххыт дии. Кыһалла хатаатаххыт дии. Мин да кыһалла хатаатым. Вопросы не ко мне. Фиесталаах пансаж миигин оонньотоойох оонньот билетти оонньотуйун диэбэтэхтэрэ. Мин бэйэм сам напросился, эмискэ баҕайы уонна идея киирбитэ уонна сам напросился, давай ханнык эрэ дьоннорго подписчиктарбар оонньотуохха баар эбит диэммин. Эрийэ дьибит бараны одобрили уонна ча оонньот оонньот диэбиттэр. Вот. Вот. Онон, Иван, миэхэ махтаныах тустааххын. Если бы не моя идея, внезапная такая, то билетов бы и не было. Так, аныкыныкка. Хаан киириэбит буолла. А, парк барабыт, ага. Экран блин кэлиэҕэ бастаан оонньум запускайдаамакка турар пока что. А, я вот это, кстати, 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 маны буолла маннык хаалартыахпын наада буолла били. Аны. Дьэ, оонньуубут быктан око дьэ. Так. Угу. Көстүөҕэ билигин. Пока боты есть папта диэбиттэр. Боттар баалларын. Король ботов. Кто такой король ботов? Это же я. Это он, это он, настоящий король ботов. Ну ладно, папк, папк. М -м так. Отряд не надо. Давайте, давайте без отряда. Я хочу нормально соҕотох айахпын баҕарабын. Оту баҕарларын ньиргиччи. Подтверждаем. ТПП, ФПП. Давайте ФПП. Что нам? ТПП, КПП, ППП, ПРППП, Индия надо того. Рано радыхка. Бирииһи икки билиэт этэ да, икки билиэт ааха. Икки билиэт сүүйэр. Ну, 2000. Биирди билиэттэрэ тыһыынчалыы хоккуобай. Ээ, ити Иваммытыгар көрүөххэ эрэ уһуруйбут дуо? Уйдан. Дорообо. Туох диэри гынным этэй? Ким хоп э икки аат наада. Короче, токкуйданаар, ким барарын дуу, хайыырын дуу. Билиэтинэн биэрбэппит, именно аакпытын списокка киллэрэбит. Ону охранаҕа кэллэххитинэ туохтуоҕум. Короче, ааккытын биллэрээри. Так, маннык гыныахха. Мгм. Быһаарынан баран ыытыах буолла, быһаарынан баран ыытыаҕа. Дьэ эбээт, миигин босхо ыҥырбаккын да диэбит. Ох, кими да босхо ыҥырбаппын. Бирииһэк кибили аха. Да зато биир киһини үчүгэй баатыккаайдахпыт. Дьарбы. Ата атытта ким баар дьэнэ биирдэ тыынча. Киһи уулааргын даҕаны элбэх барыыбыт. Сэккиэн бараагыннахтарына аччыларын харыстыахтарын наада, сылдьыахтарын наада. Явно үчүгэй концерт буолар. Кинилэр кинилэр куһаҕан буолааччыта суох. Оһобой буолааччы. Тү-тү-тү наһаа улахан аҥардым буола. Даҕан көрүллүө. Так, Дяра. Дяра, Дяра, Дяра. Подстреливайте врагов издалека. Снайперские винтовки требуют перезарядки. После каждого выстрела, зато даже одно попадание может быть весьма разрушительным. Как Зохан Якут. Понятно. Так, Дяра. Все. Карта хорошая такая. Лето. Лето баю-бай, лето засыпай. та на та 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 Лето та-на-на-на. Лето сказочный рай. Лето та ра та Тирам, тирарам. Мә кәмін, папа. Таптым бұт қана, маған кейде бұт. Типа, донна жабылқаны табу. Айканы қой, өсі таптым де. Да ладно, я... Блин, такое чувство, что это стрим-снайпер. А? Почему он такой активный? Почему этот а, человек очень активный? Так. Я билигин топ-1. Хм. Картабыт аата таккыбата куһан ба. Дьэ, мана аатын иһуруйуохтарын карта. Мин бу, бу карта аатын холору баччаҥҥыл билбэппин күн баччаҥҥыл. Луч! Ти-на-на-на-на-нам, ти-нам, ти-на-нам. Угу. Бүгүн киэһэ Бүгүн киэһэ баҕар выживалка оонньуохпут. Концерттаан кэллэхпинэ. Или GTA. Посмотрим. Так, так кэрэ баар баша стримныгма. Көрүөхпүт. Как все будет? Ничего не обещаю. Но посмотрим. А вдруг такое вот чудесное бэҕэһээ бэҕэһээ холобура по донатам и ничего байта. Олин Гадари я какой-то довольный. Работа как бы оплачивается. Үөрүү-көтүү. Я не против. Я не против поиграть. Хотелось бы, конечно, самому в танки поиграть, но... Но от вторыми не забываем, как бы. Не все же танкисты. Так, где она? О, вот она. О, дьэ. Тутуҥ буолбакка WhatsApp-кын араар, ханна баарый WhatsApp? Араарыкка. Араарабыт. WhatsApp араардыбыт, араардыбыт. Дьэ все, нагимаем. Тихо, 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 тихо. Манна той. Чумпутук дьиэххэ наада хэптэ. Отой. Сейчас любит тишину. И, и сейчас любит красный коллиматор. И тишину. Так, ботуруммут сеп буолу. Альбаҕа. Ылдыл буоллахпыт немиэ оччото-баччата уһук буолу. Хан ардаан эрэ. Ардахха баттатан. Так. Хана этиҥ этэр. Угу. Угу. Тебе бинты лыкка на всякий. Так, с патронами хватит. Тас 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 бүтчөн. Хана утуйукка хэбэбит. Утуйабыт туйли. Маттем баран. Маттем утуялыкка хэбэбит. Хотя матраху эбит. Бу отунун билэбит. Жаауди. Ото бу матрас сытар ди бу. Бу матраһаҕалан манна бурун олорда ихтерин. Что-то сложно, что ли? Эбелерин хаһан бибикки бар не токуйдары тиийбэтэх. Угу. У, военный жилет 3. Чувствую топ-1, ребята. Я чувствую топ-1. Чувство. Үөскээтэ хэптэ. Чувствоваланныбыт. Отношение с пабгом. Личное, индивидуальное отношение с пабг акары. Так, маны буолла маннык уларытабыт. Снайпер надо. Э, снайпер надо убак. То снайперка надо. Отдавали. Так. Ардах тардах. Ардах бу да курулаччы түһэр. А, блядь! Ёбаный! Өссө чудук кутукка. Кутталлах пакети диок. Одер. ли, блядь? А где боты-то? Елки-моты, Аравель. Боттар ханна бааллар? Бу Миэхэ специально папка боттар уурахтарын надо. Тоҕо эмиэ тугунан акарват корякалым автоматта айыхтаатым буолла. Атаан табар баки курдук. Тоҕо ини дьикти бааты кыллыбыны? Ылла конкретно. Дьаабы. Рейд давайта. А, билигин туохха ыстаныахпыт? В пекло ыстаныахпыт. Конкретно эһэргэ. Эһэриилэргэ үөрэннэххэ наада хаймыгын. Ото чүй буолааччы хаддары МК-нан сайбытым толлар ылыхта этим эти киһини. Блин, ынырык кыыстардым ити. Ити на один выстрел билтөбөҕө табаһатааммын. Куһамматыгыт. Нормально онньоро диэбит Николай Николаев Сергей. Нормально онньоаппын мин. Это не моя игра. Я не умею играть в паб. Так что нормально онньоро диэн хайдах даҕаны для нас не колышет эпта. Атаммат онно. Танка бит уоллар нормально ньо диэбитинэ бит уоллар онньукка бит так папка үөрэнэ сылдьабыт. Надо же как-то учиться. Тобуоттар баасыл өртүбүт гынан маан буоттар уохтар диоккалар. Биирдэ эмэтэ топ один буолтуҥ дуу диэбит Константин. Буолбутум ааһа буола. Маны видео бар дии туохха ити YouTube каналба бар дии. Видео диэҥҥэ бар как я взял топ один индианнар бааллар. Ханна санаан диэбит Кимчик. А Кимчик кидин, ото миигин тута барбата бу. Ханта билиэхпин ханна станарбын мин ханнык карта бардыбыт. Стрим снайпердаан эрэ Кимчик. Кимчик өлөрүөхпүт билигин. Төбөҕө бач! Билигин көрөөрүн эрэ. Эм, э, арба этер кэм хоппа. Атын дьоннор эмиэ ыстаныахтара дии Кимчик. Так что это самое. Ыҥыр диэбит. Ыҥырыаххара Кимчиги. Хайа? О аччыктаан аҕайрым. Бу хаатар аһылыкпыт уһун күнү быһа буолар. Түргө астык буспап буолла. В матче диэн бытты. Йоу. Игрокам не в сети? Туохха уохпут кимчик? Пригласить. Э, киирдэ. Яра. Онто ханна гынабыный? Тохтор назад. А, кэллэ бу. Айыккан оҕо. Дьара туохха киирэххэ дискордка киирээр кимчик. Дискордунан эрийиэм билигин. Э, зоха Якутка киирэр. Стрим снайпердыы олорор быһаахпыт. Алло. Здорово. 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 Тиэмэн стрим снайпердар алырбытым специально. Вот то ли а, то ли ми лучше минги тонятын диэммин. Лучше со мной. Диэби курдук. Аны өлөрөн биһэн индиэххинэсе. А, ону. Туох онун бар? Мен куоракка баргын да. Барбын. Ото деревня бар буотатын да. Кэлэ бара дьон биир. Аа, ото тоҕо көрсүбэккини? Ото хуа тумуулу сылдьабын ол иһин кими да көрсүбэт. Аа. Сылдьаттан бие. Э, оннук бу. Сөп сөп. Потом үтүөрдэхпинэн в гости тиийиэҕим. Үчүгэйдик үтүөрдэххинэ. Аа, шөйді көтөрдөхпүн. Мен эйин кэлэргэр диэн именно PS5-пер джойстик иин атыыласпытым дии специально. 6 тыһыынча. Э, туох бар да, кстати, UFC. Вот UFC 3 бар, UFC 4 ханнык тамаҕыҥҥа хуох ол иһин. А так үс аҥаар тыһыынчаҕа туохтан ылбыт киһи тууттан этэй бил PlayStation бээтин маҕаһыынтан. Ага. Чар яблоканы барсаккар эн ордук табаҕын ду мин Бу бар. Пап, пап, мин ба, когда топовый PUBG, PUBG который кисәргін андынса. Атта Маша тан таппаккымыт көрүү. Холочку дьабын жолин. Биир бар. Көрдүн да мин 1-0. Таппатың ады. Таптым, таптым. Тохто, тохто, таптым, аны дьон барда көрөлөр. Биир бабыты доҕоттор. Оп. Чугаһыырин, арыйан. А так, иди таппатым. Бар, икки бар, 2-0 паха. Э, но. Мэ! Паха, 3-0. Көрдүң? Ага, оны кынабыт. Пың! Кити бас красиво, тоқтар. Хоп. Ровно, ровно төбөҕүн биэрим. Хоп. Хоп. Маны хоруйан маннык кыалар, маннык кыамаамын. Тугу астыһыдьаллар? Ас бе астыһы дьэрэ, тугары тугар астыһы дьэрэ. Короче, мучной уонна кус минэ. Оо, ля, чокка хаанар эки. Явный буолла Аалык аалыгым буһарын кэтэһиибээтэ. Атачыктай дедим. Бэбиэттээбэккэ жаанда. Оо, хастыр да хааппын хадьы. Маарым флуга бар хаджааргыммытым. Уолтар саамлы дьылларда. Абэ, нихуя. Ханна? Корея да? Билбэтим ханна бит олар. Онто бар хаджааргыммытым, онто хүр аджаабыт. Оо, ля, шахарын. Икки Да ничего, зимняя рыбалка барыхпыт. Икки туохха. Э, балыкты барыхха бар. Э, тэн ыдьа дьам диэтим. Эн үдүргүн кэһэн. ботах. Вообще. А. Бо мен жигин еще бин. Просто бу хөтөлүмөр ааспакка дер. Ну, зохан оҕор да кытта хаанын барсыга мастер тиңде диэбиттэр. Конечно, явный булан. Хаарынан барсыгын дир бата бу. Дара, барды. Дара. Туох диэни, ага, понял. Өйдөөтүм, өйдөөтүм, ага. Аны лайыққан, главное. За меня не волнуйся, я же мастер. Меха жесткая стрим снайпер дарбарларына ку вообще. Оту боннюга хинтигете куһаан баа диэтта. Оны хатаабатахтар. Ыстанныбыт тиэнтэр. Барду, барду. Аа, Карта, ради карта. Оны хаддар ыстанамы быһылаах тахатаан. Тиийэрим дуу Бля, спокойно, ола, кып-кыра карта. Аа, билэбин, аха. Тиийдим, тиийдим. Дьөйдөөтүм. Тушенкалаах макарон астаммыт киэдэ хайдахт. Ну. Шоколад макарон топ буолла дии. Топ. Топовая еда. Топ. Эс ачыктыыр та көчөй ба буолачыга. Чоккай ба. Ойур көшөй. Оны себе хегер нығы шөй болар бит. 20-го кустом баран. Ханна барды? А? Болан маранны чана. А, Ана кимит. Туох, хымьянык таболлар блок устан көрбүкки. Кусту жербин. Устари я. Аты сотовый ылынын да баданы. Xiaomi кимера диэн ылбытым уон тыһыынчалааҕы. Ото тоҕо да? Ото тоҕо хыын албатын үчүгэй. Аччым Уялаама. Кыйчык. Айфонмун киһи бэрбиэ битимэ. Телефон адьан албыта. Аа. Хана меня биир автомат суох дири yok кымата. Ол иһин ладно. О, бля, хаан тугуй диэтэ, иин сайаллар да. Ох. Билбэтим это взрыв. Жесткий взрыв. Ок, ав калаш. СКС. Я бүттэ таҥынным мин. А, на iPhone 12 ылына. Хоть завтра? Ылыный, мин эйиэнин потом атыылаһан ылыам. Эс бэйэм кимин туохтаан бараммын били толкайдаан бараммын эптэхпинэ ылабын ба? Ага, толкайды. По-братски. По-братски толкайдаабаппын. Чего гын? Мин хырытын билэбин. Эйин дигин да онно. Ну, так. Ныгыныхха батронна дэлби хааччыныхха буолла киһилии. Как человек... да жестко? Э, ох. Хантан мин мин бытаан батыктаҥнабын бу бонньугу усена. Бытаан маги. Бытаан, башы бытааммын, жестко бытааммын. Быйыл хойтаатыбыт хепте, инди паатык. Хойтаттылар, Хойтаттылар, быйыл хойтааллыбыт. Быйыл хойтаппатахтара эбит оллар, быйыл уопсайынан инти. Үөрха киэбит. Туох надо уопсайынан. Тиен, короче, баран киисиэхпин надо ми. Оружие хух, төбө тода хух дьэвиннere. А манна биир бастакы уровеннаах шлем ытар. Агай хүйдүм уже. Ханна Айышка мие бери. Мие кэллэр. Эс. Кэллэ кэллэ. Сас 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 сас. Хайаттан. Куда? Төбөҕө таайаҕа. Хорош. Хуичкин. Хуичкин диэн да. А? Кимден диэн? Хуичкин диэн да. Хуичкин диэн да. Билбэтим. Не денди. А мне без разницы. Я его убил. Он на моем хуичке не вертится, и не ханасы. Ну. Астына кэлбитин. Антон, ультраға ойнолор да бу ойнуну. Явный бу. Того да? Это же стрелялка. Стрелялка ну вообще ультраға ойнолор. Это я же не профессиональной стороны играю. Мне без разницы. Я люблю, я люблю пейзаж, понимаешь? Пейзаж, да. Это танкам я блин, например, ультраниум, а так шотник ең қолы бра. Жестко дүгін жоннар башы тоқтарын ләхілер, башы низкой кінәхіл. На низких, на низких. А там, ну, они играют э, на профессиональном уровне, я такого не хочу. Я же стример. И қараға көрін тоқ-тоқтақ болады. Үшей графиканы хөвлейін осы ойныларға. Бля, даже Зохан бир килл лахадер. А? Даже Зохан бир килл лахадер. Вот я петим, не өлбөккө. Бир аңырлы ысылырка бола ликпин. А бу бандит пара битте. Хахалар, бля, стрим снайпердер хит биттер бит. А бу бар да? Ага. Тото очоғны биге жеккара, бу эндики жүгө Никита инденнер. Да? Постоянно король тухтар. Никтар. Настолько графики көддөрөр дебит, Болодя. Көддөрүгүм, токтар. Тото билим бу так. Сахарин крутой ПБГшник акими? Мен боллай мен. Дегенде. Ан стримерген да. Апа будер. Анда? Икки шот бердим. Тобун Надя. Оп, я его понял. Половинка танка ханара. Канна бары? Хобунан кананара этэрди. А, эти эти декиде. О, дьэ, көтү. Төбөҕө берді. Тиман. А, блин, мигини метеп бага. Блин. Ботил 1, 2, 3 ден. Ага, ми жестко берди. Э, читакте. Да? Успок. А, читер. А. Чего, олу ничего страшного. Алекс Семенов ипит сака сирин крутой PUBG снеге кими? Геликс Макс был, да? Стример да? Э, стрим. О, вообще крутой игроктар баллар ба. Вот он туққа. Стримердартан да. Стримердартан. А такие ойнур ба Геликс Макс. Так, настройка Настройка вот такие у меня. У меня в 2К. Пабзан. Ким дейін? Пабзан. А. Про игрок. Вот так вот. На паузу поставишь, потом посмотришь. Да, это эти обработканы тени на рара надо. Вот он, а это тень можно, да, кстати. FPN кай? FPN билбәппин. 300 им будут. Так. Ама на 300 болду. С без этого тоқын без ОБС-ке 300 тянет болуқтақ. Танкаға олыбыра, бил танкаға олыбыра без ОБС-ке қасбы 305 оны интардарды, 330, 304, 305. А так-то ту он крутой баян. Ну. Ити ата Ие кур... курдук. Ити ата крутой кытта диэбит. Алекс Семенов деньги. Тохта бу бу эрчиллэ дьабыт. Долгуймаң. Бу бу разминочный бой. Бой диэн атыгыт что ли? Эрчиллэ дьабыт. Били дьоннор туох диэн а били. Пап киин оонньоотоххуна бэһээт били били персонал диэн а. А, ну плохо. Онто кы били кыз гоин били подрубайдан барыңын оонньоотоххуна а? А? А, а, сеп сеп. Чэ бүттүбүт. Аһылык бүтүттэ. Мин бүттүм, братан. Аһылык бүттү. М. Окса уолачыктаабыт аһылык. Явно был. Ото билигин билигин 15 кило оҥоруохтаатым, оны ити аалыр уонна аһылык кэлэ алла. Хомойуох иһин. Чэ давай ким билсиэхпит. Ага, чэ давай, этэҥҥэ табарс. Чэ давай, всем спасибо. Мин бардым. Пока, ку по, э, пока кушать. Пора кушать. Вот. Всем спасибо. Чэ давай, этэҥҥэ. Ийэ баар стрим буолуо. Көрүөхпүт. Бириэмэ бититтэн.